เอ๊ะโอ้สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะครับผมนะตอนนี้ ทุกคน ผมมีเรื่องอยากสารภาพ คือวันเนี้ย I got มั a นแอ new บคอนเท letter นต์อยู่ from นะ informant. เรื่องราวมันก็คือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน คือวันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนไลฟ์ที่ยูควรที่จะเตรียมตัวให้มากกว่านี้ แต่ทีนี้เนี่ยยูดันโบะยูทำทุกอย่างพัง โดยการที่ก่อนเขาเรียกไงอะเมื่อคืนคือด้วยความที่แคนาดานะตอนนี้มันคือเวลาประมาณ6 โมง 7 โมงเช้าใช่ไหมเวลาที่ยูต้องมาตื่นอะแล้วคือเมื่อคืนอะตอนประมาณแบบ4 ทุ่มอะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่การซักผ้าปูที่นอนซักปลอกหมอนอะไรพวกเนี้ยแล้วพอซักเสร็จปุ๊บดันลืมแล้วคือมันจะต้องสมมติว่านี่คือตู้เสื้อผ้าใช่ป่ะตู้ซักผ้าใช่ป่ะมันจะมี2 อันนี้จะเป็นตู้ซักผ้าอันนี้จะเป็นตู้อบแห้งตอนแรกยูก็ยัดผ้าห่มเข้าไปในนี้ก่อนปึ้งเสร็จปุ๊บพอผ้าห่มเสร็จ50 นาทีปุ๊บยูก็มันไปยัดไว้ในนี้แล้วยูก็เอาพวกแบบผ้าปูที่นอนปลอกหมอนอะไรเงี้ยยัดไว้ในนี้ชึบแล้วยูก็เริ่มให้มันทำงานแล้วยูก็ลืมแล้วคือพอยูนึกได้ปุ๊บยูก็เลยรีบเอาผ้าห่มออกมาเว้ยแล้วยูก็เอาเสื้อผ้าในนี้ยัดเข้าไปในนี้เอาไปอบแห้งแล้วก็เริ่มซะซึ่งความฮาของมันอ่ะก็คืออยู่ก็ต้องรอแม่งอบแห้งอีกไงแล้วคือแบบโอ้โหเสียเวลามากคืออยู่เพิ่งนึกขึ้นได้ตอนก่อนนอนอ่ะซึ่งอยู่นอนประมาณตอนเที่ยงคืนครึ่งหรือเกือบตี 1แล้วมาด้วยมั้งใช่คืออยู่แบบอยู่อยู่อยู่ลืมสนิทเลยดังนั้นนะครับผมวันนี้เนี่ยยูก็เลยคือปกติยูต้องตื่น6 โมงมาไลฟ์ตอน2 ทุ่มใช่ไหมวันนี้ยูก็เลยแบบทุกคนครับผมขอเถอะผมไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะเมื่อคืนผมนอนไปตอนตี 3ใช่แล้วทีนี้ผมไม่สามารถติดเลยว่าตี 2ป่ะน่าจะประมาณตี 2ตี 3เลยนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะนอนตอนนั้นแล้วตื่นมาอีกทีหนึ่งตอนตี 5 ครึ่งเพื่อที่จะมาเตรียมไลฟ์ตี 5:15อะไรเงี้ยเพื่อมาเตรียมไลฟ์ทำไม่ได้อ่ะอืมทำไม่ได้เลยจริงๆพอถึงตอนนั้นก็เลยแบบทุกคนครับผมไม่ไหวแล้วผมขอต่ออีก1 ชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยพิมพ์มาในแชทและความคอนเทนต์หลังจากนั้นคือฉันไม่ไลฟ์1 ทุ่มฉันไลฟ์2 ทุ่มดังนั้นเนี่ยถ้าจะเลื่อนอ่ะมันไม่ใช่จาก1 ทุ่มมัน2 ทุ่มมันคือ2 ทุ่มมัน3 ทุ่มถ้าทุกคนดูในช่องแชทอะเห็นปะขอเลื่อนจาก1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับแล้วคือด้วยความที่ยูง่วงมากอะดังนั้นยูก็เลยเขียนแบบขอเชื่อนจาก1 ทุ่ม2 ทุ่มนะครับแล้วก็พนมมือไหว้คือยูงงกับตัวเองมากเลยวันเนี้ยคือวันนี้คือยูไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากการทำเควสรายวันนะครับผมแล้วเราก็จะมาต่อที่ทำอีเวนต์การพิสูจน์วิจัยผลึกนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะไปเล่นเควสบทสลับฉากนะครับผมบทนี้แต่พอเราเล่นบทสลับฉากบทนี้จบปุ๊บเนี่ยเราก็จะลงอับบิสกันนะครับพอลงอับบิสเสร็จแล้วเราก็จะจบแล้วครับนี่คือแผนการไลฟ์ของเรานะครับมี4 พาร์ทนะครับผมซึ่งพาร์ท 3จะยาวสุดเนาะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปดูด้วยว่าดันอะไรหน้าที่มันเปิดวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปลงดันด้วยนะครับผมอันนี้เป็นอีกพาร์ทหนึ่งของวันนี้นะครับ Take it easy. โอเคสมุดชั้นพอแล้วหรือยังก่อนต้องดูอย่างนี้โอ้มีอยู่27 อันโอเคชิวๆเลยครับไปเล่นให้สุดฮะเอาให้สุดครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเราก็จะไปทำเควสรายวันนะครับผม
ถ้าสมมติทุกคนสังเกตเนี่ยผมจะมีความกินอายความง่วงๆอยู่บ้างเนี่ยเพราะตอนนี้คือสภาพแคนาดาตอนนี้คือแม่งแบบ7 โมงก็ยังมืดอยู่อากาศเย็นเชียบคิดสภาพสิฉันต้องแบบเอาชนะใจตัวเองขนาดไหนถึงจะสามารถมายืนตรงนี้ได้มันยากมากนะจริงๆในความรู้สึกอยู่อะBusted. I'm getting sick. Things are about to get นี่ dicey. ตีแม่งนี้เลยชึบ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  Gotcha. เรียบร้อยเฮียหลานเป็นตัวที่ยูรู้สึกว่ายูสามารถหมุนมันทันอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่ยูต้องรอมันจะมีหลายตัวมากที่แบบที่ยูไม่กล้ากดอันติเพราะยูต้องรอยกตัวอย่างเช่นผู้เต่าเป็นตัวที่ energy recharge อ่ะมันดันกลายเป็นใครทักมาอ๋อผู้เต่าเป็นตัวที่ energy recharge แม่งเป็นแบบเป็นตัวที่ต้องค่อนข้างหมุนกับสกิลถ้าสมมติว่าเราใช้จานเอมเบมอ่ะตัวชิเมนาวะเราต้องหมุนกับสกิลให้ทันเว้ยก็คือด้วยความที่ผู้เต่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบผลิตอนุธาตุย่อยปล่อยขนาดนั้นสู้เยล่ะไม่ได้เลยเนี่ยครับสู้พวกตัวยิบบัฟตัวซับต่างๆไม่ได้เลยจริงๆถ้าจะไม่ผิดต้องอันนี้ใช่ไหมแล้วคือด้วยความที่แบบเก็ตป่าวว่าวันนี้คืออยู่ทำทุกอย่างพังจริงตอนเนี้ยคือยูหิวเว้ยยูก็เลยหยิบเลที่เหลืออยู่จากเมื่อวานมาแกะกินแล้วอ่ะคือยูแบบยูไม่ทันแม้กระทั่งทำอาหารเช้ากินอ่ะแป๊บนึงนะครับผมขอล้วงเลแป๊บนึงนะ Every journey has its final day. Don't rush. โอ้โหฉันเกิดเควสเนี้ยฮะเฮ้ยอยู่ได้ทริคแล้วอยู่ว่าอยู่ได้ทริคแล้วคือปกติอะคืออยู่ต้องบินขึ้นไปก่อนใช่ป่ะแล้วค่อยจับไฟคือจริงๆแค่เรายืนอยู่ข้างล่างแล้วกดได้เลยก็คือจบเลยเหรอนะตอนแรกอะเพราะถ้าเราขึ้นไปข้างบนอะอยู่พยายามแล้วเล่นเร็วเท่าไหร่เราก็ตามไฟไม่ทันจนไฟมันต้องไปหยุดให้เราอะเราถึงจะตามมันทันอะอ๋อเหรอเอ้ยนี่อยู่ได้ละทริคแน่แล้วนั่นก็ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่า and that is a learn ไปถ้าจะไม่ผิดน่าต้องไปทางนี้ใช่ไหมเราควรที่จะหันหน้าเข้าเควสเลยนะใช่ไหมอืมCareless. หมูตัวอื่นหนีไหมมันรู้โอเค
ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยศาสตร์การตีเหตุไม่ใช่ค้อนต่อไปเราก็จะมีเควสไหนอีกนะอ๋อครบแล้วเรียบร้อยแต่เราจะไปลงดันกันสักหน่อยหนึ่งนะครับผม Thank you for Ad Astra. โอเคเมืองมอนสเตดปึ๊บเมนเนตปึ๊บแล้วก็เย่หลานเรียบร้อยต่อไปเราก็ต้องไปลงดันนี้ผมอยากได้เฉินเหออะเอาจริงอยากได้เฉินเหอพร้อมอาวุธคือแบบขอเถอะนะขอให้เฉินเหอมันออกมาง่ายๆเถอะเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นหยานเฟยนะครับ Ready for trial. จะได้ไปติดทาสให้เลแม่งอร่อยมากมันไม่ใช่เลแบบเป็นเลอ่ะมันเป็นเลยี่ห้อหนึ่งที่มันแบบที่มันน้อยกว่าอันนี้ยูรู้สึกชอบมากตอนนี้ยูไม่รู้นะว่าในไมค์มันจะได้ยินหรือเปล่า3 2 1ชึบ Motion to compel. Busted. Gangs up. Fun's over. ปัง Gotcha. Take it easy. โอเคแล้วชิบหายละลำบากละ Busted. Quietly now. โอเคครับผมแม่งรอบแรกก็ไม่มงคลแล้วขอให้ได้สีทองนะครับไหนก็มาไม่ค่อยมงคลแบบนี้แล้วลองดูต่อครับผมจริงๆยูเคยลองสังเกตนะว่ารอบไหนที่เราลงดันแล้วเราได้สีทองอ่ะมันก็ได้สีทองไปเรื่อยๆนะรู้เปล่าอันนี้ยูไม่รู้คือยูไม่รู้ว่าแต่ละคนสังเกตหรือเปล่าแต่ว่าในเครื่องของยูเนี่ยเวลาที่พอยูได้สีทองปุ๊บอะรอบต่อไปก็จะทองตราบใดที่เราไม่กดปุ่มออกจากดัน Solidify. Busted. Here comes the catch. You can't run from it. Prepare yourself. You can't run from it. มัน
มาดูกันนะครับว่ามันจะได้เป็นสีทองแล้วหรือยังขอสีทองเถอะไอ้สัตว์โอ้ยไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้แหละเนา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 ะ Take it easy. Gather. Incinerate! Quietly now. Game's up. Time's over. Busted. โอเคต่อครับปึ๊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 บทำไมมันไม่ใช่สีทองบ้างเลยอะเฮ้ยบางทีมันก็จะโหดร้ายกับยานเกินไปไหมนะมาปึ๊บ Solidify. Quietly now. Take it easy. Here comes the catch. Gotcha. โอเคเรียบร้อยชึบชึบปึ๊บมาดูกันจะได้อาร์ติแฟกต์อะไรเอ้ยไม่ใช่อาร์ติแฟกต์อะไรจะได้ของไหมเชี่ยของทุเรศเหมือนเดิมโอเคของทุเรศก็ของทุเรศครับผมทุเรศทุลังมากเอาจริงๆนะต่อไปก็จะเป็นการพิสูจน์เป็นการพิสูจน์วิจัยผลึกนะครับผมใช่มันจะเป็นพิสูจน์ท้าพิสูจน์วิจัยผลึกสักอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเหมือนชื่อก่อนหน้านี้ของอีเวนต์มันน่าจะแบบมันน่าจะคล้องจองมากกว่านี้นะยูพอจำความรู้สึกได้ตอนที่ยูแบบยูนั่งยูฟังมันมีให้อีก2 ห้องห้องนี้จะมีตัวน้ำนะครับผมห้องข้างล่างนี่มีตัวน้ำเหมือนกันก็ต้องตัวน้ำแข็งแหละนะครับทีนี้ไม่ใช่สิขอดูได้ไหมมอนโอเคข้างบนเป็นอย่างนี้ข้างล่างเป็นอย่างนี้โอเคข้างล่างก็คือมีแต่โจรควรจะเป็นอายากะแล้วกันนะอายากะอยู่กับนี่แล้วกันอยากใช้คาซุฮะอยากใช้ไรเดนมานานแล้วเหมือนกันรู้สึกว่าแบบชอบมากไรเดนไม่ใช่ไม่ใช่ไรเดนสกาลามูดน้องดูมีความรู้สึกแบบว่าไม่รู้สิเห็นแล้วมีความรู้สึกแบบน้องโอเคก็ประมาณนี้ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทำการส่องแสงหลังจากการที่ตำรวจไปได้กระจายทำให้เกิดความเสียหายลมหรือปล่อยสกิลธาตุความเสียหายลมดีกว่าเนาะมันน่าจะส่องแสงเรืองอารามเลยส่วนอันนี้ก็เหมือนกันอยู่ดีอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นอันที่3แล้วล่ะอ๋อมันเลือกอย่างนี้มันเลือกงี้โอเคส่วนนี้ก็ต้องเลือกแบบนะครับส่วนนี้ก็ต้องเลือกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพับนี่มันเป็น
ช่างมันเถอะโอเคนี่เราจะเริ่มการท้าทายละจังหวะนี้ผมอาจจะไม่ได้ดูนะครับว่ามีใครกดพิมพ์แชทเข้ามาบ้างเพราะผมอาจกำลังนั่งตึงอยู่กับมอนในเกนชินนะครับผมโอ้ my god 3 2 1เตรียมตัวเข้าลงเชือดครับไป Gather. Take it easy. Things are about to get dicey. โอ้โหฮิรูเชอร์มันมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ Busted. Ring cutter. This is order. Stabilize. Quietly now. Body and no, my sword. Go. ปุ๊บ Gotcha. Game's up. Fun ปัง fun. Rain outlines your fate. Solidify. Go. ก็คืออยู่ไม่น่าเอาตัวไฟมาเลยนะ ในห้องนี้เนี่ย Busted. ให้มันได้อย่างนี้ดิ Order guide you. Quietly now. Time to act. Things are about to get dicey. Gotcha. Take it easy. Solidify. Fire, fire, hands on fire. Busted. Here comes the cash. เกือบตายไอ้เชี่ยตาโอเค อย่างน้อยมันมีเหมือนมันจะตายตัวหนึ่งใช่ไหมมันน่าจะตายอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้มันมีสลามอ่ะรีบเก็บก่อนจะไม่ได้เก็บโอเค Illusion Another shattered. job. Into the wind. Take flight. You dare to gaze upon me? Job. The wind knows me. Whirling snow. I got carried. That's far enough. Squall and fury. Know your place. นี่ I'm getting sick of this game. My apologies. Embrace the ice. Jakat. Unsightly insects. There is no escape. Another ทำไม่ Now ได้อย่าง you นี้ shall สิ perish. Illusion shattered. One with nature. Clouds high. The birds call. following order. Some target practice. Take flight. Sakura swirl. Yeah. There is no escape. Torn to oblivion. Where do you think you're going? Illusion shattered. Cry louder. Just following orders. Squall and fury. Today.
New punch. Now you shall perish. จริงๆสการามูนนี่มันเป็นตัวที่แบบชอบเลยนะรู้สึกแม่งเล่นสนุกมากอะ Whirling snow. Behold, Target practice. unsightly insects. โอเค Squall and fury. โอเคจะได้เท่าไหร่เอ้ยได้สีทองถ้าได้สีทองเราอย่าไปแก้มันครับได้เท่าไหร่ทำเท่านั้นมีคุณโมชิขอเชื่อนเลยเหรอคุณยูใช่ขอเชื่อนเลยยูถ้าอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปอะว่ายูดันเขาเรียกว่าไปซักผ้าตอนคืนแล้วผ้าที่ซักอะมันไม่ใช่ผ้าที่เราแบบข้ามคืนทิ้งไว้ได้อะมันเป็นผ้าแบบผ้าปูเตียงอย่างเงี้ยใช่แล้วโค้ดเขามีผ้าให้อยู่แค่แบบแค่อันเดียวอะดังนั้นชีวิตก็จะเศร้าๆนิดนึงนะแล้วคือเรามีรูนพวกนี้เพียบเลยดังนั้นแน่นอนครับว่าห้องข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากไฮเปอร์บลูมนะครับผมส่วนทีมนี้เนี่ยก็ต้องเป็นทีมน้ำแข็งนะครับซึ่งมันก็จะเป็นทีมน้ำแข็งฟรีซนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่มีทีมอื่นให้เราเล่นแล้วล่ะแล้วก็คาซุฮะป้ายทีนี้อันนี้ก็จะต้องบอกว่าเมื่อรับความเสียหายการส่องแสงเมื่อตัวเรานะครับเสียหายเรืองแสงที่ตัวละครเรื่องก็ระเหยโอเวอร์โหลดติดไฟเบ่งบานแพร่กระจายโอ้อันนี้มันดูเหมือนมันจะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยโอเคอันนี้ก็อันที่1ไม่อันที่2ให้หมดครับโอเคปะเริ่มครับผมมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะอยู่ว่ามันต้องออกมาทุเรศอีกแน่ๆเลยวะคะแนนไม่น่าจะดีเท่าเดิมเหมือน 3,000 รอบนั้นละโอเค Stabilize. The wind knows me. My apologies. Embrace the ice. Take flight. My apologies. Quake. I will have order. Fuck. Let me weave you a vine. Falling leaves adorn my. Sakura swirl. Take flight. Okay. Rain cutter. One with nature. Whirling snow. Time to go. As one with wind and cloud. Take flight. Embrace the ice. Whirling snow. Solidify. Order guide you. My apologies. Sakura swirl. เอ้าอีหมูบ้านี่ Gather. Into the wind. เหมือนตอนนี้คือตัวน้ำตัวอะไรแทบจะไม่สำคัญแล้วอะครับสำคัญแค่อายกายอย่างเดียว Whirling snow. โอ้ตัวเมื่อกี้ฆ่าไม่ทันคุณโมชิบอกว่าหิวข้าวคุณก็ต้องไปกินข้าวนะครับ
การที่เราหิวข้าวนั้นน่ะแบบเป็นการร่างกายบอกเราว่าฉันต้องการกินข้าว Gotcha. I see everything. One with the forest. Shine down. Busted. Enshroud. Ha! 2 3 I'll uproot you. There is no escape. Gang's up. Fun's over. Can't see. Keep up. I hear everything. This may turn a little. Gotcha. I'll เพราะ uproot ตอนแรกยูคิดว่ามันจะมาลุมแบบมาลุมเลย ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติจะให้ยูแก้ตัวยูบอกเลยนะว่ายูจะเอาbusted. ทีมผู้เต่ามา Illusion shattered. Inazuma shines eternal. ตายแล้วแล้วดาเมจไม่ค้างมาก Gotcha. Let's nip that in the bud. Everyone hold hands. โอ้ตัวอย่างยักษ์เลย Wisdom. There is no escape. Things are about to get dicey. Keep up. I hear everything. Committed to memory. Game's up. Fun's over. Illusion shattered. Torn to oblivion. Shine down. อันนี้ไม่น่าทันแล้ว Let's ล่ะ nip that in the bud. โอเค โอ้หลบตึงๆหุ่นยนต์ยักษ์หุ่นยนต์ปีศาจจริงแม่งหุ่นยนต์ผีมากแม่งไม่ยอมตายสักทีบางทีอ่ะอืมแล้วในเควสเรารับของได้แล้วหรือยังเอ่ยนี่ไงรับ รับ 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 แล้วก็จะปลดล็อกในอีก2 วันนะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะมาทำนอกรอบนะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับผมก็คงจะถึงเวลาแล้วนะครับ เวลาของเควสปลดสลับฉากนะครับที่ผมดองเอาไว้ตั้งแต่แพทนี้เข้านะครับ จนแพทนี้จะออกอยู่แล้วนะครับ มานำทางรอบนี้นะครับอยู่ไหนนะเดอะแคสซึมเหรออยู่ Port Almost นะครับผมได้เลยทีนี้เนี่ยเราต้องเลือกก่อนว่าตัวละครที่เราจะเอาเข้าไปในการใช้งานรอบนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างผมจะเปลี่ยนหยานเฟยให้มันกลายเป็นคาซุฮะแล้วกันนะครับSounds good to me. จริงๆคือถ้าถามว่าตีนี้ใช้ตัวไหนเยอะสุดแน่นอนเขาว่าใช้เย่หลานเยอะสุดครับเย่หลานเป็นตัวที่ยูหมุนได้อะตัวอื่นยู Energy Recharge หมุนไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่คือก็หมายจะบอกแล้วนะว่าอาร์ติแฟกต์เย่หลานนั่นน่ะเป็นอาร์ติแฟกต์เหลือมาจากของผู้เต๋าว่าดันผู้เต๋ามันก็ดรอปดันเดียวคือดันผู้เต๋ากับดันเย่หลานมันดันอยู่ติดกันมันดันอยู่ดีภาษาเนาะทำไมรู้สึกว่ายูไม่เคยมาเดินแถวนี้เลยอะยูไม่เคยมาเดินแถวนี้จริงๆนะHuh? นักเดินทาง You're that blonde traveler who's on a journey to all corners of Teyvat, Nee. right?
You bet Yeah. I do. I was worried I wouldn't be able to find you. อ่า I have a letter for you, you see. It's from another Outlander. อ่า He was a crafty fellow, let me tell you. Took advantage of a loophole in our mailing system by opting for guaranteed delivery, then filling in the most obscure mailing address I've ever seen. ผมเห็นข้าวผัดกุ้งในตู้เย็น จัดเลย จัดเลย จัดข้าวผัดกุ้งตรงนั้นเลย เอาเลย Well, we are always on the road, so yeah, it's pretty tough to get mail to us unless we happen to go to the post office on a whim. So, Ano? what address did that person give you anyway? อือฮึ He just wrote, next to a small, white-haired talking fairy. มีผู้ตัวน้อยผมขาวพูดได้อยู่ข้างๆน่ะ อุ้ย What? So the address is Paimon? Yeah, exactly, right? And if I failed to deliver the letter, I'd have been bound by regulation to compensate him. อ่า Really, he got me ก็ good. คือใครสั่งใคร I สอน count ให้เขีย myself น very address แบ lucky บ that I นี้ ran into you here. ไหนอะจดหมายมาฉันเธอมา Of course, here it is. All yours. อ่า Come on, Paimon wants to have a look too. อืมห่างหายไปนานสบายดีหรือเปล่า นี่วันทั้งสองคนอยู่ในซูเมรุ ฉันบังเอิญจะไปทำงานที่ท่าเรือพอร์ตออลมอสพอดีเลย ช่วงนี้ช่วงบ่ายนี้ช่วงเย็นของทุกวันเดี๋ยวแวะไปดื่มที่ภัตตาคารช่องนี้นะ หากฉันโชคดีพอแล้วก็จดหมายฉบับนี้คงจะส่งถึงเธอนะ มาลำลึกความหลังกันสักหน่อยสิ ทั้งหมดก็ฝากไว้กับโชคชะตาแล้วกัน เคย่าฮะเพื่อนเก่า Kaya, huh? So he's here in Sumeru. อืม From what he wrote, จะมีเคย่าอยู่ในนี้ด้วยเหรอ แต่เคย่าเป็นคนคานเรียก็น่าสนใจอยู่นะเราก็ต้องไปหาเขาที่ภัตตาคารใช่ไหม ได้เลย พอจนถึงเวลา 4 โมงถึง 6 โมง โอเค รอมันหมุนไป รอมันหมุนไป เฮ้ย มีมะนาวด้วย จริงๆนะ ถ้าเรากินข้าวผัดแล้วเรามีมะนาวอยู่ด้วยอ่ะ จะเป็นอะไรที่ตึงมากเลยนะ เพราะยูเป็นคนที่ชอบของเปรี้ยวมาก Kaya should be at Jafar Tavern right now. ขอแป๊บนึงนะขอกินเล้วนึงงบเป็นไง ได้ยินเสียงกันไหม Maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it. เฮ้ย เคย่าจริงๆด้วยไม่อยากจะเชื่อ I'll have something I haven't tried yet, boss. Sorry, sir. I'm afraid you've already tried every type of liquor we serve. อ่า Oh? Well then, just the bill, please. It's just as well, I suppose. I do have other matters to attend to. Kaya, you're really here. Paimon half thought you were playing some sort of prank on us. เฮ้ย Hey, Paimon, traveler. Looks like the gods smile upon me after all. And come now, I wouldn't joke about wanting to see my good friends. อืม Wait a second. You must be here on official business, right? What do you think you're doing spending every afternoon drinking at the tavern? You itching for a lecture from Jean? Not at all. The acting Grand Master positively terrifies me. Why would I ever do anything that might displease her? แหมปลอมมาก The truth is, I'm in Sumeru to learn about the alcohol industry here. So despite how it might look, I'm actually at Jafar Tavern for strictly business purposes. อืม Sumeru spices are famous the world over, and it's long been rumored that this fine establishment was where a certain very popular spiced cocktail was invented. That's why the Knights sent me, their foremost expert in alcoholic beverages, to come and see if it is as good as the rumors say. And how did that go? So far, so good. I'm already in talks with some spice merchants in Port Ormos about some potential collaboration. อืม Yeah, that does sound like a great business opportunity. Guess Don Winery
and Master Diluc are gonna make a tidy sum from this one too, huh? Well, let's not get ahead of ourselves. Whether this lucrative opportunity gets passed along to Don Winery or not depends on how nice I'm feeling. Hey! Using your job to settle personal grievances isn't very knightly, Captain! Oh? What makes you say that? เห็นมาตรวจสอบอยู่คนเดียวก็เลยคิดว่าคุ้นสถาน Very ที่นะ sharp of you. I wouldn't say I'm familiar, though. I just came here on the sly once, when I was very young. อ่า And? Do I have to? When I said we could talk about the old times, well, Okay, all sure, right, kuya nga eh. since you're so interested. Like I said, I overheard my adoptive father talk about sending a team of merchants to Sumeru during a business meeting. อ่า I'm sure you'll agree that everyone's curious about their roots on some level. And my roots? They're in Conria, which is said to have been located deep underground, somewhere near Sumeru. เฮ้ย นี่ไง And so I stowed myself away amidst the cargo and silently joined the merchant delegation on their trip to Sumeru. But it wasn't long before the merchant delegation received news that I'd gone missing. Their leader promptly found me, and before I knew it, my adoptive father was dragging me back home by the ear. It was a short-lived adventure. Sorry I don't have a more thrilling story for. Honestly, not much. The only reason I knew that Conria was near Sumeru is because I happened to read that in a book when I was young. ไอ้นี่ไงเดน My life had less and less to do with Conria as I grew up, and so I started caring less as well. I used to believe that I had inherited some sort of duty from my father. But then I began to wonder. Maybe my father left me in the peaceful land of Mondstadt for no other reason than simply to give me a happier life. อืม A happy life sounds good to me, of course, even if it means being cut off from certain things. ข้าวผัดกุ้งใส่มะนาวอร่อยมากนะยูโอ้ยอยากกินเลยอะแต่ของยูอะยูชอบกินข้าวผัดเบคอนเลยยูชอบกินข้าวผัดเบคอนเพราะยูอะไม่ชอบกุ้งยูเป็นคนที่ไม่ชอบกุ้งเพราะโดนไม่ใช่บอกว่าจะบอกว่าโดนก็ไม่ได้แต่ว่ามันแบบเห็นขากุ้งตอนเด็กๆแล้วแบบไม่รู้อะมันเห็นแล้วกลัวไปหมดเลยอะไม่รู้อะก็เลยไม่กล้ากินแล้วรสชาติตอนที่ยูกินตอนนั้นก็ไม่รู้ทำไมแต่มันแบบมันแย่มากเลยตอนนั้นอะก็เลยแบบไม่เอาไม่ชอบไปเลยฝังใจอะไรเงี้ย This is obviously all speculation. Simply put, I'm afraid that I'm not particularly in the know on this topic. These days, my surname, Alberich, is probably the only link to Conria that I have left. ทีนี้ชื่อนี้แหละก็จะกลายเป็นปริศนาว่ามันคืออะไรกันนี้ One death afternoon, please, boss. เฮ้ย Tell me, what do you know about the significance of that name, Alberich? Dainsleif? Ah, you've decided to join us. I was wondering how long you planned on listening in. I believe I've seen you before in Mondstadt. Dainsleif, if I'm not mistaken. So you remember me. Then we are already acquainted, Kaya Alberich, descendant of the Abyss Order's founder. Huh? What? I take it that you weren't aware of this until now, Kaya, or you wouldn't have been so forthcoming with your surname. Oh my. That's quite a lot of baggage for a surname, isn't it? Though I must say, it does confirm an old suspicion of mine. I suppose that was why my father... I'm surprised that you take me at my word without the faintest hint of skepticism. Well, perhaps what you told me just happens to answer some questions I carry in my memories. And in any case, I recognize your eyes. ก็คือต่างคนต่างก็มีหน้ากากปิดตาข้างๆนี้ You're a pure-blood Conrian, aren't you?
Very clever. Forgive me for being direct, but I sincerely hope this new knowledge doesn't change anything. If you've already let go of your ties to the past, then keep it that way. ไม่เลยหาอะไรกินต่อหมดแล้วไม่อิ่มเลยหาอะไรกินต่อโอ้ยมากินเลกับยูไหมมากินเลกับยูไหมนี่เดี๋ยวยู ASMR ให้ฟังนะเดี๋ยวยู ASMR ให้ฟังนะนี่ลองฟังดูนะมันได้ยินหรือเปล่าอ่ะมันได้ยินไหมมันได้ยินอยู่ ASMR ไหมKaya, you're not involved with the Abyss Order in any way, are you? Hey, hold on now. This conversation has taken a rather sudden turn for the deadly serious. And I'm afraid that as someone from Mondstadt, I'm not accustomed to this sort of atmosphere. So what if I know my ancestry? Do I strike you as the type who would be bound by that kind of thing? นี่ Relax. I'll be just as delighted to hunt down the Abyss Order tomorrow as I have always been. เชื่อนายนะ Either way, looks like we're out of time. I've got a spice merchant to meet in a minute, so I'll leave the three of you to carry on the conversation without me. Well, all right then. You go do your thing, Kaya. See you around. And Dainsleif, no need to listen in from the sidelines next time we meet. Let me buy you a drink. ชอบความแบบปกเสื้อนางอะ You don't really trust him, do you, Dane? You're both from Conria, but you get on like oil and water. The fact is, I still do not know him well. It would be meaningless for me to jump to conclusions. But can a person truly be unaffected by their ancestry? This remains to be seen. เอ๊ะแต่ว่าตระกูลนี้เป็นคนสร้าง Well, I วิส suspect ขึ้นมาเหรอ that they call your sister their princess อุ๊ยได้ยินด้วย precisely because เป็น there ไง is ล่ะ a succession of sorts. เรียกองค์การเพราะว่าความสัมพันธ์แบบสืบทอดเรียกว่าองค์หญิงอบิซอเดอร์เรียกว่าองค์หญิงต้องความสัมพันธ์แบบสืบทอดละมั้งแฝดของเธอถูกอบิซอเดอร์เรียกว่าองค์หญิงอ๋อ Oh, so if she was the founder, she'd be the queen, right? นี่วงแผนจะทำอะไรที่ซูเมรู้ I กันเนี่ย mean to investigate the loom of fate. Do you remember that อ๋อ name? ใช่เพราะมันเรียกว่า princess อย่างเดียวเลยนี่มันไม่ได้มี queen มันไม่ได้มี king อะแหมเธออย่าพูดอย่างนี้สิพูดอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมี king กับ queen อีกนะและอี king กับ queen เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนไง Yeah, the Abyss Order's evil plan. We learned about that back in Mondstadt. มีเบาะแสอะไรใหม่ Not กันเหรอ new. Not exactly. My memories suffer from erosion. But while I was recovering my health recently, I suddenly remembered something. Your sister, she mentioned the loom of fate back when we traveled together. ตั้งแต่ตอนนั้นเลยมันมีอยู่หลายร้อยปีก่อนแล้วเหรอ Apparently so. I was also quite surprised when these memories tallied up. I recall that we were traveling to Sumeru when the matter was brought up. So, you're going to the place that she mentioned back then? Correct. At that time, they must have been introduced in one way or another to this concept. If I recall correctly, we were somewhere in Avidya Forest then. เฮ้ย Well, what are we waiting for? Let's go! Maybe. No. Now is not the time. กังวลเรื่อง disorder เหรอ No, it's just... I'm still waiting for my drink. เอ้า Seriously? สภาพนะโอเคอารมณ์เหมือนแบบตังค์ทุกบาททุกสตางค์มันไม่ใช่ของหาง่ายนะเว้ยกูกำลัง
รอเล่ากูอยู่ ไปขึ้นมาข้างบนจึ๊บปุ๊บแล้วก็ที่ด่านนี้นะครับ ตอนนี้คือปกติยูจะใช้คอมอีกเครื่องหนึ่งในการนั่งดูว่ามีใครส่งข้อความอะไรมาหรือเปล่า แต่ว่ารอบนี้ด้วยความที่แบบไลฟ์รอบนี้คือยูสกรูทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ดังนั้นยูก็เลยใช้โทรศัพท์นะครับ Solidify! Busted. Things are about to get dicey. อันนี้ที่เก็บไม่ใช่อะไรนะครับเชนเผอต้องใช้ครับเชนเผอจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ครับ Take it easy. แล้วเราก็ค่อยๆล่อนลงไปฮะตำแหน่งที่เดนสเลฟพูดถึงตรงเนี้ยนะ มันไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์เลยนะรอเล่าตึงๆรอเล่าตึงมากอ้าวแล้วเล่าพี่เดินแบบเดินตัวตรงมาก This place, it's familiar. What about it? It looks pretty normal to Paimon. เหมือนหลายร้อยปี Was ก่อน it แล้ว like ภาพ this เนี้ยเหรอ hundreds of years ago too? Yes, the forest has barely changed from how I remember it. There is very little human activity here after all. Let's search the area and see what we can find. โอเคเลย Is this a field? It must belong to whoever owns that house over there. คือแป๊บนึงนะยูขอเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าคัสมาธิก่อนโอเค But it looks like it's been abandoned for a long time. You could be forgiven for thinking nothing was ever grown here. ไหนดูสิเขาเจออะไร It's an extinguished bonfire. Forest rangers, perhaps? Looks like it's been ages since it was last lit. And clearly they put it out carefully to prevent a forest fire, too. That's responsible. Nothing else stands out in this area. All that's left is that building. Come on. Wait, we're just gonna go barging in? What if someone's home? Unlikely. ไม่น่า There are มี no signs of life in this area. If you say so. Well, โอเคเดินนำไปเลยจ้าโอเคจ้าเดินนำไปเลยข้างในน่าจะมีอารานาลาอยู่นะเชี่ยไม่เห็นด้วยเชี่ยมีระบบเปิดปิดประตูอีกเชี่ยตึงจัดทำไมฉันไม่เคยมาเห็นตรงนี้เลยอะหรือว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้มันจะมีดอกไม้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเควสอีกอันหนึ่งปะหรือว่าตรงนี้วะที่มันเป็นแคมป์ของโจรใช่ปะแต่มันไม่น่ามีประตูตรงเนี้ยเชี่ยมันจะตึงไปไหมอะเชี่ยมันก็ตึงเกินไปเป้า huh. So there really isn't anyone home. Ugh. ก็จะมาอะไร This ไม่ bed อยู่เตียง looks pretty ordinary. Huh. There's nothing underneath it either. What sort of person would want to live here? It's so dark and damp. เนี่ยไม่น่ามีใครชอบอยู่หรอกเนาะอยู่ได้ยินเสียงกระรอกอยู่มันอย่างเงี้ย There's a box over here. Why don't we open it? แบบยุ่ง And เขา by อีก we, Paimon means you. Paimon's just scared that whatever's inside might bite her fingertips off. เราคิดอะไรไปเวนั้นสิ Huh? This is a mirror. It's broken too. Was this a makeup box? ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่กระจกธรรมดา That's kinda disappointing. Paimon was hoping we'd uncover some super big secret, especially after Dane talked this place up. แล้วก็อยู่ไอ้กระจกนี่แหละเพราะอยู่จำได้มันมีอยู่ในเทรลเลอร์แล้วก็อันนี้ด้วย
มาดูกันมันคืออะไร Hey, look! It's a book. Can't you smell it? There's a heavy scent of medicinal herbs in here. อืม Oh, so it's a medicine ball? Seems you're... medicine bowl Doesn't look like there's anything else worth our attention here. You sure we're in the right place, Dane? My memories are quite foggy, but my subconscious and instincts both assert that something once happened here. อ่า But we'll exhaust ourselves if we search aimlessly. Noises? Is it... It's not much. อืมไปเช็คสถานการณ์ด้านนอกโอ้โหพลัง Monsters? เต็มเลย Wow, Dane's ears are sharp, just like his nose. He's in surprisingly good shape for a 500-year-old. Although for someone who's as full of surprises as Dane, it's hardly a big deal. Anyway, let's beat up these monsters! Here comes the catch. Stabilize. เอ้าอุตส่าห์เปิดที่ว่าจะมีเยอะโอ้โหสภาพนะ I doubt that the appearance of those monsters was wholly random. There must be something nearby that attracted them. A ley line anomaly, perhaps. ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่นั้นนะ Okay. I'll go slightly further out to investigate any issues with the nearby ley lines. I might be a while. You should wait for me here. โอเค What? You're going alone? You better not be trying to keep some secret from us. Your suspicions are as banal as they are unwarranted. I merely think that this house should remain the focus of our investigation, and as such, someone ought to stay here and keep an eye on it. Not to mention that if even forest rangers are capable of investigating ley lines, I will be more than able to handle it alone. สวัสดีครับผมคุณอัลฟาโอ้โหแป๊บนึงนะขออ่านชื่อก่อนสวัสดีผมคุณอัลฟาธีรวัตรวิโรจน์ชินภวัฒน์อัลฟาทินรวัตรจิราโรจน์ชินพัฒน์สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมชื่อเราอ่านยากมากจริงๆนะ Fair enough. ชื่อเราอ่าน Guess ยาก we'll จริง just camp out here then. อยู่เห็นอยู่ก็คือเชี่ยตึงจัดดูแล้วก็แบบเชี่ยคนนี้เขาตึงคนนี้เขาชื่อ Good อย่าง thing ตึ there's ง a fireplace over there. โอเคจุดกองไฟจุดกองไฟแล้วเจอประตูลับอะไรอย่างงี้เปล่าผมไม่อยากใช้ตัวนี้เลยว่ะขออนุญาตนะครับแม่งเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าสมมติว่าเรากดสกิลปุ๊บเนี่ยคือถ้าเลือดมันน้อยอ่ะมันไม่เป็นไรเว้ยแต่อันติมันหายนี่สิอ้าวเข้าเควสเลยคุยกับไพมอนกองไฟขึ้นมาจะได้รู้สึกว่านี่เริ่มค่ำแล้วค่ำเฉย Your cooking is as good as ever. Even if there was no other reason, the food alone would be enough for Paimon to stick with you. โอ้ยเดี๋ยวก็พร้อมที่จะเกาะเธอไปตลอดกาลแล้วทีเรื่องกินนะพูดไหลลื่น Changing the subject, Dane's taking forever. He said that there might be an issue with the nearby ley lines. How bad do you think it could be? We came together, but now it's back to just being เย the อะ two มา of ก us again. มากเลยเนาะ You know, now that Paimon mentions it, we really have spent lots and lots of time together, haven't we? So, don't take this the wrong way or anything, but, do you ever get tired of Paimon being around? โอ้ยเดี๋ยวดูนะน้องไพมอนแบบไม่น่ารำคาญใช่ไหมลูกตอบตรงๆเลยนะบางทีหนูออกไปไหนก็ดีนะลูกแบบเวลากูจะสำรวจเขาอะไรเงี้ยไม่ต้องจูงกูออกเนาะเข้าใจไหมคือถ้าเลิกตรงนั้นได้เนี่ยเลิกนิสัยตรงนั้นได้มันจะดีมากเลยนะไพมอนนะเฮ้ยโหเลือดน้องเต๋าจริงแต่เนาะคือแบบถามว่าน่าเบื่อไหมมันไม่น่าเบื่อหรอกแต่จะน่าเบื่ออย่างเดียวคือตอนกูสำรวจโลกเนี่ยบางทีกูไม่อยากออกไปจาก
ไม่ออกจากไม่อยากออกจากแมปหรอกแต่มึงก็ดันกูออกจังไงบางทีคือกูแบบแค่แบบกะจะเดินไปตีหินน่ะมึงก็ดันกูออกแล้วดันกูตกเขาด้วยมึงแคร์เขาจริงหรือเปล่าเนี่ยสายตามารร้ายมากจริงๆขอบคุณไพมอนที่อยู่ด้วยกันตลอดมานะตลอดต่างหากมันทำให้ฉันมีความสุขมากๆเลยก็ได้อยู่ที่แปลว่าไม่มีคนคุยด้วยอันนี้ดีกว่านะ Okay, fine. Paimon should have known you weren't gonna say anything nice. So, next question. Don't know if it's okay to ask this, but Paimon's curious. What was it like traveling with your sister? โอ้ยดูหน้าเขากูขอได้เบียวสักหน่อยนะ The stars? พวกเรานั่งดูท้องฟ้านี่แล้วเขาอยากไปด้วยกัน Wow. พวกเราท่องในหมู่ดาวไม่เคยตั้งแต่แยกกันมาก่อนเลยเจอทั้งความหวังและความสิ้นหวังในทุกรูปแบบในจักรวาลเชี่ยนี่เท่กว่าเป็นครั้งแรกที่ต้องแยกกันอย่างน้อยก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ Yeah. Paimon understands. Being separated without even knowing the reason why. It's just terrible. But we'll find the truth together. Sure as Paimon's your guide. Just you wait, heavenly principles. And you too, Tvat. นี่คอยดูเธอกดแห่งสวรรค์ You know what? We've talked too long about this sad stuff. Let's talk about something happy instead. Cause if you're sad, Paimon will be too. Alright. It's getting dark, so why don't you rest? Paimon will take first watch. Don't worry, no monster's gonna come and eat you up. Oh, come on! Don't say that! Paimon just wants to look after you for once. ฝันดีนะไพมอน Night. Go on, shoo! Off to sleep! ฝันดีผีไม่หลอกรีบนอนได้แล้วสภาพนะโอ้โหเขาดูเป็นเด็กที่ดีสวัสดีครับผมคุณโคทาโร่กุซุมะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงกันบ้างโอ้โหทำไมจู่ๆคนดูก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนี่ฉันเพิ่งจะเห็นว่าหลังจากที่เริ่มนั่งเล่นเควสปุ๊บคนดูมาปั๊บเลยเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วทุกคนอยากจะให้อยู่เริ่มไลฟ์กันตอน8 โมงไม่ใช่8 โมงตอน4 ทุ่มเหรอนี่ฟ้าสว่างแล้วตื่นแล้วเราก็แบบอ๋ออะไรของตื่นที่อะไรของมึงอะไรอย่างนี้นะครับอ้าวเดน What a deep sleeper. You do know that we need to... Tear stains. You dreamed of your sibling last night, didn't you? อุ้ย All right. Rest here a bit longer then. I'll head into the forest to investigate. อันนี้คือสายตาคนเพิ่งตื่นเหรอเอ๊ะมาเข้าป่าลึกอีกแล้วอ๋อก็นอนต่อก็ตื่นขึ้นมาใหม่นอนเช้าไอ้นี่ไพมอนไม่ได้ปลุกฉันขึ้นมาเปลี่ยนเวรเหรอเดี๋ยวนะไพมอนหายไปไหนอะเดนกลับมาแล้วหรือว่าไพมอนเห็นฉันไม่ยอมตื่นเลยเข้าป่าไปกับเดนงั้นเหรอทีนี้ก็เหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วสิลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายก่อนแล้วกันแล้วค่อยออกสำรวจแล้วกันเนอะไพมอนนั่นเธอเหรอดูหน้าดิหน้าคือเพิ่งตื่นจริงๆอะหน้าน้องคือเพิ่งตื่นจริงๆอะโอ้โหแล้วก็เปลี่ยนทีมไม่ได้ด้วยนะอ๋อแล้วนี่คือเป็นเหมือนโดเมนใช่ไหมไม่น่าเลยไม่น่าเอาเอมเบอร์เลยน่าจะยอมเลือดผู้เต่าลดลงขอให้ไปเจออะไรแปลกๆขอให้ไปเจออะไรแปลก Halt! What do you think you're doing? ๆตกใจหมดเลย This place is not whatever you think it is, nor should you be poking your nose into my business. Be gone! โอ้
Your travel companion. You mean the one that was keeping watch by your side last night? โอ้ยทำไมต้องหัวเราะงั้นอ่ะ Your companion departed for the forest early this morning. That much I saw with my own eyes. จริงด้วย แต่ที่ไว้ใจคนนี้ไม่ได้นะพูดนี้หมายความว่า What business is that of yours, hmm? All you need to know is that I claimed this place first, and what I do here is none of your concern. Do I make myself quite clear? Leave. Well, what are you waiting for? ครับสู้รออยู่ที่นี่ดีกว่า If you must, suit yourself. I've been observing you, and you don't look like a forest ranger, nor someone from the academia. ทำไมเวลาเขาพูดสำเนียงเขาต้องขนาดเนี้ยแบบ no someone in the academia หายตัว Still, I'm warning you, no funny business. Promise me that, and you can do as you please. คือแบบเวลาเขาพูดคือเขาต้องแบบฉันขอเตือนเอาไว้ก่อน อย่าทำอะไรไร้สาระถ้าเธอตกลงก็จะทำอะไรก็ตามก็ทำ มันจะต้องพากอะไรอย่างเงี้ยเหรอถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะฉันไม่ใช่คนไม่ดีนะ Okay, fine. Whatever. Just move aside. I'm heading in. อยู่ข้างนอกนะมันหนาวนะหายตัวโดนตัวไหนมาครับลุงใช่ไหมลุงคือแบบ โอเคโอเคงั้นเธอถอยไปแล้วฉันจะเข้าไปแล้วก็บอกว่าฉันขอเข้าไปด้วยได้ไหมอ่ะ You. นั่นนางก็ Oh, go on then. Have it your way. I knew I wasn't going to be able to hide this anyway. ปิดไปไม่ได้ปิดไปไม่มิดดังนั้นเธอเข้ามาเลยแล้วกันคือเวลาอยู่ทำเนี่ยไม่รู้ทำไมว่าอยู่ต้องสั่นตัวไปด้วยแล้วทำท่าเหมือนเจ้าเข้า But no overreacting to anything you see in here, okay? มันก็พูดปกติได้นี่หว่าอีลุง Understand me? อีเฮียมันก็พูดปกติได้นี่พอเข้ามาก็อย่าทำตัวเอะอะมาเทิงแล้วกันนะวางใจได้เลยฉันเห็นอะไรมาเยอะน่ะ Come on then. คือให้กูเปลี่ยนเอาเอมเบอร์ออกก่อนได้ไหมเฮ้ยคุณเลี้ยงฮิโรเชอร์ไว้ในบ้านเหรอ Mind your own business. And don't worry, he isn't aggressive. How could he be? He was too young for anything like that. So don't you lay a finger on him. Just find yourself a corner to rest if you're tired or cold. คุณชาวคันเรียใช่ไหม Huh? You know Conria? Who are you? Exactly. And how do you know I'm from Conria? ฉันไม่ใช่นักเดินทางต๊อกต่อยนะโว้ยเสื้อผ้าคุณดวงตาของคุณ Do you worship a god, traveler? ฉันไม่ใช่เทพเจ้าฉันไม่ใช่เทพเจ้าเพื่อนบางคนของฉันคือเทพศัตรูของฉันคือเทพบางองค์ไม่อันนี้ดีกว่า Sounds like you've had an eventful life. All right, well, my name is Ida, and you are correct. I was once Conrian. Oh, I apologize for my earlier hostility, but you must understand, as far as I'm concerned, humans who do not worship the Seven are nigh extinct. And all who place faith in the gods are my enemies. เป็นชาวคาริยา That may be. But the fact is that chances to talk to people like yourself have been few and far between since the cataclysm.
โดนหน้าต้องพาลุงไปหาหมอก่อนใช่ไม่จริงๆต้องพายูไปด้วยเมื่อกี้ยูก็แสดงใช้ได้อยู่เหมือนกัน of immortality. เท่าความ Who knows how long I must continue to suffer like this? ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนละเจ้าคำสาปแห่งชีวิตอมตะทิ้งซอยไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนี่ต้องภาพประมาณนี้คำสาปแห่งชีวิตอมตะคืออะไรเหรอค The รับ curse. ของขวัญ It ที่พวก was เทพเจ้าสารเลว a มอบ little ให้กับชาวแคนเรียยังไงล่ะ We lost our home, อืม our loved ones, everything. คำสาปแห่งชีวิตอมตะ The agony of the all we can do is ก็คือ watch ให้เราเพลนไปทั้งชีวิตเลยใช่ไหม helplessly as our souls ถึง erode บอกชื่อ in มา our แต่เราก็จะเรียกลุง bodies. ใช่ ใครจะอ่านว่าคุณเอเดอร์ไม่มี ที่แท้เอเดอร์ที่แท้ไอลุงก็เป็นเหมือนกับเดนเป็นคนที่มีคำสาปชีวิตอมตะสินะ แต่ทำไมคนนั้นกลายเป็นทีรูเชอร์ล่ะ Because although Conria began with a single bloodline, it was a home to others too. Any who forsook their gods and came to Conria were welcomed as our fellow citizens. Fellow citizens When the cataclysm came, we pure-blood Conrians were declared the greater sinners. Upon us the gods placed the curse of immortality. But those whose ancestry belonged to the domains of other gods were punished with the curse of the wilderness as they fled, turning them into monsters. ก็คือกลายเป็นน้องตัวนี้นั่นเองฉะนั้นฮิวเชอร์ตัว He นี้ is ก็ Kari Bear, my illegitimate son. อ่า How times have changed. I can say that out loud with no consequence now, but it was once a matter of unspeakable shame. เล่นไปภาคไปสิยูโอ้โห ได้มา เฉพาะบทแค่2 คนนี้นะ ไม่งั้นยูตายนะ อินกับเรื่องหน่อย โอเค เรื่องที่น่าอับอายจนเคยเรื่องที่เคยอับอาย เรื่องที่เคยอับอายจนพูด ไม่ออกนะตอนนั้น มาจนตอนนี้ฉันก็พูดออกมาได้แต่บางแค่เต็มคำ I โดย was สา a ยเลือด noble of ฉัน Conria. เคยเป็นตระกูล I ขุน resented นาง the ชั้น life สูง that ใน my ราชสำนัก family had คาริ arranged ยา for me. มาก่อน แต่ฉันไม่เคยพอใจกับชีวิตในตระกูลที่วางแผนในฉันเลยสักนิด Then จนกระทั่งมึงพูดน้อยๆหน่อยแย่กูจะตายอยู่แล้ว I met a จนกระทั่ง beautiful woman ฉัน amongst the ได้พ people. บกับสาว Her งาม roots คนห were นึ่ง in Mondstadt, but เธอคนนั้นเป็นสายเลือด that มอน mattered ส not เต to me. ฉันไม่มั่น It was ใจว่า love at เธอ first นั้นเป็น sight. รักแท้ของฉันหรือเปล่า Kari Bear แต่ faced ตั้งแต่ great hardship คา from ริ the เบิร์ด very เกิดมา moment of his แล้วก็ทน birth. ทุกข์ทรมาน All อย่า due ง to มากนับ my ไม่ถ้วน selfish desires, and ทั้ง I หมด was ก็เพราะความเห็น never แก่ตัว able ของ to be ฉัน there by his side for any of it. ฉันยังไม่เคยเป็นมีโอกาสได้อยู่กับข้าก็เลยซ้ำอยากรู้มากเลยว่าตอนนี้โมเดลยูเป็นยังไงที่แน่คือตอนนี้ยูเริ่มเวียนหัวละโลกเริ่มหมุนละเอาจริง After all, โอ้ย that, อีลุงพูด he น้อยๆหน่อย turned into a hilly troll หลังจาก right นั้น before ก็ my ก very ลาย eyes. มาเป็นที่รู้เจอต่อหน้าฉันเลย I always owed him much, and ฉัน now ติดค้างเขาเยอะมาก at least I can finally be มาก close to เกิน him. ขนาดนับ แต่ตอนนี้ในที่สุดฉันก็ได้อยู่เคียงข้างกันสักทีแล้วแม่ของคาริเบตล่ะ She was. เธออยู่ที่ We were separated. จากพวกเรา I ไป do แล้ว not wish to และ dwell ฉัน on ไม่ it. อยากนึกถึงเรื่องพวกนั้นอีกเลยอ๋อขอโทษด้วยนะครับ It could be worse. โอเคทุกอย่าง I suffer the ที่อยู่ pain ในเรื่อง of ครอบครัว loss แล้ว because เดี๋ยวนะ I เมื่อทุกอย่างอยู่ใน once การครอบ had ครองแล้ว everything เสี I ย could wish กับ for. การสูญเสียบางอย่างไปมันเหนื่อยนะจริง And now, ๆแต่ว่าเมื่อการ now สูญเสีย that ทุก I อย่าง have ต้อง lost เกือบหมดแล้ว almost everything, เธอจะมองเห็น the สิ่งที่ little ยังหลงเหลือ that ได้อย่าง remains ชัด I see with new clarity.
If nothing else, อย่างน้อยฉันก็ยัง at มี least คาริ I เบ still ร์ have อยู่นะ Corridor. ตอนเนี้ยที่เขาจุดๆอ่ะคือเขาไม่ได้จุดๆกับพ่อนี่เว้ยเขาไม่ได้จุดๆกับลุงนี่เขาจุดๆกับยูไว้ว่าแบบมึงอ่านอะไรของมึงแล้วคุณจะทำยังไงต่อไปล่ะครับ Yes, that reminds me. I only returned here to check on Corridor, but I do have other things I wish to do. You may come with me, if you're so inclined. โอเคใช่ ฉันแค่แวะมาดูว่าสถานการณ์ของคาริเบิร์ตเป็นยังไงบ้างเฉยๆยังมีเรื่องอื่นที่ฉันต้องทำอีกมากมายด้วยล่ะนะ ถ้าสนใจก็ตามมาสิ นี่ เห็นแล้วเหนื่อยแทนอะจริงเหนื่อยมากจริงตอนเนี้ยคาแรคเตอร์แบบนี้ต้องพูดมีหัวเราะต้องมีติดอ่างต้องมีความแบบ นิดหนึ่งด้วยนะครับผมดังนั้นนะครับใครที่แบบสนใจอยากจะพากย์เสียงหรืออะไรเนี่ยนะครับผมมาติดต่อได้นะเนี่ยเดี๋ยวยูพากย์เป็นในตัวนี้ให้ได้เลยเนี่ย ไอ้ลุง Over here. ทางนี้ โอ้ยโต๊ะประกอบชิ้นไม่ใช่โต๊ะประกอบชิ้นงาน I'm sure you're wondering why I brought Corridor เธอ here พา to เซเบตมา Sumeru. ที่สุเมรุสินะ Well, it's because he Put Mark one which will help him to recover his. ฟื้นสติเหรอครับ I do not, but it is said. I believe that it might just. I read about it in a book. From the Royal Library of Conria. It was banned. I mean, since this medicine requires the power of the seven to work. คนภาคคือมึงยังไหวอยู่ใช่ไหมที่จะภาคบทเนี้ยไอ้เหี้ยภาคบทนี้มึงยังไหวอยู่ใช่ไหมมาลองดูในคลังหนังสือของพระราชสำนักคานเรียมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เคยบันทึกเอาไว้และเรื่องนั้นจากยาประเภทนี้ต้องหยิบยืมพลังของเทพเจ้าทั้ง7หนังสือเป็นหนังสือซื้อแต่ห้ามด้วยเหนื่อย In my youth, I disliked the life of nobility and craved excitement. I was leafing through some forbidden text and happened upon it. ฟังดูอันตรายจังเลยครับเอาจริงนะทำเสียงพวกนี้มากไม่ได้ What other choice do I have? What exactly would you have me do, huh? แต่ท่านก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่นะฉันจะพึ่งพาอะไรได้อีกเสียงพากย์ก็จะประมาณนี้อินตา The ลุงนี่ gods have already punished us. What does one more sin matter now? ใจเย็นครับผม Never mind. As long as you โอ้แน่นอน understand. มึงคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่หรอก I'm sorry. I struggle to take control of my mood sometimes. Perhaps a consequence of having lived too long. อุ้ยไม่เป็นไร เธอเข้าใจก็ดีต้องขอโทษที บางครั้งฉันก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยจะอยู่นะ บางทีอาจจะไปเป็นเพราะมันมีชีวิตมันนานเกินไปก็ได้โอ้ย As it happens, I am in dire need of some help to make this medicine. ในส่วนของการสร้างยา ฉันต้องการความช่วยเหลือบางส่วนจากเธอเป็นอย่างมากเลยนะ My hands don't have the dexterity they once did. I fear they may be decaying from within. ก็คือแขนขาเขาไม่ค่อยดีแล้วล่ะ To start with, take this ingredient. โอเค ก็คือเขาจะใช้งานเราแล้ว เชี่ยมันคือเหมือนดอกไม้ของโคเล่เลยแต่เป็นสีแดงเห็ดเหรอ
ไม่เคยเจอเหตุแบบนี้มาก่อนเลย Also, do you have any of Sumeru's regional specialties on hand? I believe they're called Kalpalata lotuses and Sumeru roses. ทางเกมเกนชินชวนไปภาคภาษาไทยให้เกมบทตัวประกอบ จริง บทตัวหลักคือเขาไม่เชิญไปนะเขาจะเชิญไปเนี่ยบทตัวประกอบ บทที่แบบจ้าง10 บาทเล่น100อะไรเงี้ยจ้าง10เล่น100มีแต่เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ Oh, wonderful. Oh, in อ๋อ that case, we เยี่ยม have ไปเลย everything แค่ we แค่ need. ตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดก็พร้อมแล้วล่ะ This is the นี่ method คือ for การท making ำถ้า the ทำให้มันเท่นะ medicine. You just need to follow the steps. ถ้าสุ่มภาพให้มันเท่ก็คือและนี่คือการทำยาที่ถูกบันทึกเอาไว้ ได้โปรดทำตามวิธีที่เขียนเอาไว้ข้างต้นด้วยเถอะ แต่พอเป็นไอ้ตาลุงคนนี้ก็จะเป็นนั่นนี่คือวิธีการทำยาที่ฉันบันทึกเอาไว้ ได้โปรดทำตามวิธีที่มันเขียนเอาไว้ข้างต้นด้วยเถอะมันจะเป็นอย่างนี้ เหนื่อยเอาจริงอยู่เหนื่อยมากตอนนี้ โอเค อย่างแรกเลยก็คืออยู่ต้องไปเก็บยาใช่ไหม มันอยู่นี่เหรอ มันอยู่ไหนอ่ะนี่อยู่นี่อยู่รู้สึกว่ามันเปลืองอันนี้ของยูอ่ะนะนี่จะมาเก็บ ที่เควสเขามีให้แล้วกันนะ แล้วก็มีซูเมรุโรสอยู่นี่ Without your thank you. thank you เราต้องไปปรุงที่นี่สรรสร้าง เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าในอนาคตเราก็คือทำอันนี้ได้เลยอ่ะ นี่คือไอเทมอะไรอ่ะ เห็ด นี่มันปลูกในแปลงได้จริงๆเหรอ โอ้ยพักจริงแม่งเจ็บคอเลยอ่ะ โอ้ยสรรสร้างอยากจะรู้ว่าจะวันนี้เพื่อไปสร้างจริงๆใช่ไหม ยืนยันเชี่ยทำไมมันดูแปลกๆวะเนี่ยหน้าจอนี่สรรสร้างไม่เคยถามเราแบบนี้นะเนี่ย ปกติสรรสร้างถามเรายังไงอะฮะสรรสร้างถามเรางี้เหรอ ไหนดูหน่อยดิ ฮะแสดงว่ามันเพิ่งอัปเดตเหรอใช่ปะเชี่ยตึงได้ลูกบอลนี่มาละลูกหนึ่งเป็นยา นี่ปึ๊บให้คุณ Is it done? ไอเดอร์ Splendid. Let me see. โอ้ดูสายตาเขาดิ มีประกายมาก In all honesty, I do not know what the end product is supposed to look like. The banned book didn't feature any illustrations. โอ้ยฟังแล้วเหนื่อย The moment has finally arrived. ได้เวลาป้อนยาให้นี่แล้วเหรอ No. We need to perform one final step to complete the medicine. I said before that this medicine relies on the power of the God of Wisdom for its restorative effects, which means we must pay a visit to a statue of the Seven. เราต้องไปสักการะไม่ใช่เขาสักการะเหรอชาคาริยาจะไปที่รูปปั้นเทพเนี่ยนะใช่มาหัดความฝืนใจของเธอเลย ยิ้มพลังจากเทพแห่งปัญญาขอให้นาฮิดาช่วยได้ไหมนะเลยดีกว่านี่เกียรติชังเทพขนาดนั้นเดี๋ยวสถานการณ์จะยิ่งวุ่นวายไปกว่าเดิมนะ Let's go. Bring the medicine with you. เราไปกันเถอะปะแล้วเราก็จะไปสักการะก็ยังดีที่นี่คนภาคนาฮิดาไม่ต้องมาด้วยไม่งั้นบทมาจะสเกลใหญ่ขึ้น เฮ้ยฉันได้ฆ่านกก่อน Look at this statue. How can I bow before this thing? God of wisdom, look at me. I will utter no prayer, nor will I sing your praises. You
and your kind destroyed my home, wrought unfathomable suffering on my compatriots, yet here I stand. You cannot mock me more than fate itself already has. God of wisdom, I seek not to disavow myself of the sinful blood that flows through my veins. I wish only to beseech you to have pity upon a young and unfortunate soul. โอ้ My son, Carabert. He was turned into a monster before he had the chance to witness anything beautiful in this world. This is no fate for a child. จริง If everything the gods have done was in order to have the impious people of Conria bow their heads, then I bow to you now. โอ้โห I have given up all I ever stood for. All I ask is for a tiny miracle. For Carabert to see this world once more. Please, God. อยู่ว่าเดี๋ยวนาฮิดาได้มีตัวตนแล้วล่ะ แม้ความจริงเบื้องหลังภัยพิบัติคาริยาจะไม่แน่ชัดแต่ชาวคาริยาก็รับความเจ็บปวดมากมายจริงนะเนี่ยคาริยากับเทพอยู่ร่วมกันไม่ได้จริงนะหนู I have made quite enough of a fool of myself for one day. เนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอน เอ๊ะเดี๋ยวนะแมปแมปมันถูกจำกัดเอาไว้ด้วยเพราะเราไม่มีไพมอนใช่ไหมเราก็เลยไปไหนไม่ได้เลย โอ้โหแมปเป็นแนวยาวๆอย่างนี้เลยเหรอเชี่ยแมปทำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยกลับมาตรงนี้ต่อกลับเข้าบ้านเอายาไปป้อนหรือเปล่าจริงอยากให้นาฮิดามานะคุณลุงเขาจะได้แบบรักเทพนาฮิดาออกจากนุ่มนิ่มยาไปป้อนซะ Caribert? ดูแลพลังชีวิตแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาเลย We've prepared the medicine. Caribert, it's me. It's your father. Caribert. เดี๋ยวตอบสนองอะไรไหมนะ Caribert, please say something. I'm sorry I couldn't be at your side when you were born. And that I failed to reach you and Mama in time when you both were suffering. But I'm here now. Papa's been by your side all these years. I've never left you, not once. โอ้ Are you still angry with me, Caribert? I know you're awake now. Do you not want to talk to me? น่าสงสารคุณลุงเขานะ I'm so sorry, Caribert. Forgive me. Please, say something, anything. Please. ขอเถอะลุง Oh, gods above! What more do you want from me? You took everything from here, and I still bowed to you. I'd give you my very life if only you cared to take it. But you won't even let me die. I knew it. I should never have trusted anything that had to do with the gods. I was just deluding myself. The gods of this world have never stood with ลุง humanity, เป็นแบ not บนี้ even ก็ส for ง a สารเหมือนกัน moment. นะเนี่ยใช่ไหมลุงแม่งน่าสงสารมากอ่ะใจเย็นก่อนนะ Other reasons. What do you mean? เช่นแบบปริมาณยาไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ย You really think so? โอ้โหข้างล่างนี่ต้องไม่นี่ก่อน Give up?
No, never. And yes, you're right. I cannot let myself wallow. Even if I must stay here with him for 50 years, 100. What difference does it make? I do not lack for time. นะดูแลเลยหากว่ามีความหวังในช่วงเวลาที่หมดในช่วงเวลาที่ไม่มีวันหมดแล้วก็แบบนี้คงทรมานเป็นมากๆเลยเนี่ย Let's go. We'll make another dose. The most crucial ingredient in this medicine is the unusual mushroom, which makes things complicated, but not impossible. เหตุผลนั้นมาจากไหนเหรอครับ I grow them in that field. มันนะ อยากพากย์ตรงนี้ I grow them in that field ภาษาไทย ฉันปลูกมันในแปลงตรงนั้นแหละ เห็ดนี้ปลูกในแปลงนี้ได้ด้วยเหรอครับ The details don't matter, right? Curb your curiosity and just do as I instruct. If you truly wish to help me, that is how you can do it. โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย There is a waterfall near the statue I prayed at. I need you to collect some water from there around 2 in the afternoon. around 2 in the afternoon ภาษาไทยเป็นอะไรดิฉันขอให้เธอช่วยไปตักน้ำให้ฉันทีสักตอนประมาณบ่าย 2 โมงทีนะ I'll be here watching Curry Bear. Once you're back, เราเธอกลับมา I will make some เอาไป fertilizer ทำปุ๋ย for the กันดีกว่า mushrooms. เนาะ Good. Then โอเคบ่าย 2 โมงพอดี แล้วเราก็รีบไปตักน้ำก่อนที่เวลาจะเปลี่ยน อ้าว ก็คือเราบ่าย 2อย่างเงี้ยนะ คือถ้าที่จำไม่ผิดอ่ะ คือเกมเกนชินอ่ะ มันนาทีละวิเว้ยและด้วยความนาทีละวิของมันเนี่ย ตอนเนี้ยที่กว่าเราจะวิ่งมาเนี่ย มันไม่เป็นบ่าย 3แล้วหรอวะ นี่ตักน้ำเรียบร้อยแล้วก็กลับไปเดิมเชี่ยแม่งกูเล่นเกนชินโหมด survival ปะเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยกูว่ากูเล่นเกนชินโหมด survival แล้วแหละเดี๋ยวกูต้องมีลงเหมืองด้วยไหมเจอคิปเปอร์อะไรเงี้ยต้องมีไหม you're back. เดี๋ยวแกงลุงซี Curry Bear's condition is แหม stable. เริ่มสงสารลุงกันแล้วเหรอครับ By which I ช่อง mean- แชท Anyway, นี่เอาน้ำมาให้นี่จิ๊บถังน้ำเห็ดประหลาดน้ำสำหรับรถเห็ดประหลาดชอบอะชื่ออะคุณตักน้ำนี้จากนั้นคุณตักน้ำนี้จากข้างรูปปั้นตามคำสั่งของคุณลุงในเวลาบ่าย 2ก็ยังจะมี description อะไรพวกนี้มาให้เนาะ I need you to stand guard here for a while. Whatever you do, don't let any forest rangers approach the house. Understand? แน่นอน Good. โหถ้าอยู่เอาตัวละครที่มันแบบมันทุเรศทุรังมา นี่ดีอะเนี่ย แม้ว่าจะไม่มีคาสุฮะก็ยังมีตัวพวกนี้อยู่ Gotcha. Huh? Stabilize. See? โอเค แล้วทีนี้ What happened? Was it monsters? Oh, thank goodness you were here.
couldn't have taken them on all by myself. I'd have to hide and wait until they were gone. โอ้โหดูมอนสเตอร์เหรอดีๆนะที่มีเธออยู่ถ้าเป็นตัวฉันคนเดียวฉันก็คงจะต้องแอบนะแล้วก็ต้องรอให้พวกมอนสเตอร์พวกนี้มันหนีไป Oh, yes, I've got โอ้ the จริงสิ fertilizer. ได้ The ทำปุ๋ยเรียบ effects ร้อย can แล้ว take นะ some time to นี่ kick in, so จะได้รีบใส่หิดได้เลยโอ้โหทำไมเสียงสะอาดปุ๋ยเป็นอย่างนั้นนะเสียงสะอาดปุ๋ยแบบ next วิ่ we ง pick the mushrooms and Sia, repeat the ket same yang steps jai. as before to make another dose. I trust you still remember the method. to make another dose แม่งคือทำไมต้องหัวเราะอย่างนี้ด้วย ไม่เก็บไม่อยากเก็บมันเก็บเองเผาทิ้งได้ไหมเผาทิ้งได้ไหมได้ไหมฉันเผาทิ้งได้ไหม Hey, go, Baron Bunny! ฉันไม่อยากเก็บฉันพังมันได้ไหมได้ไหมเผามันทิ้งเลยโอ้โหเรื่องของเรื่องคือมันไม่นับเป็นสิ่งที่มันสามารถเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยนะในเนี้ยเดี๋ยวนะมันไม่มีสักอย่างเลยที่ในนี้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตอะใช่ปะไม่มีสักอย่างเลยอะคือมีแค่ไอ้คนกับกองไฟอะนะเอ๊ะอ๋อไปแล้วก็ไปสรรสร้างซะเห็ดแข็งแกร่งมากจริง Oh, ยาเสร็จแล้วล่ะ I have been so very wary for many years. If only I could fall asleep here in this field and never wake up again. แต่ก็น่าเศร้าที่โอ้โหคือยังมีเซเลเบรตอยู่นะ I do indeed. That's why it was just a fleeting thought. Thank you for your help once again. อ๋อแล้วไป Statue of Seven อีกเหรอเชี่ยอันนี้เป็นจุดที่น่าสงสารที่สุดของเขาแล้วอะคือเขาต้องฝืนใจตัวเองไป Statue of Seven อะจริงๆคำถามคือทำไมเขาไม่เรียกนาฮิดามาเลยวะแต่ตอนนี้เหมือนอยู่ในโลกที่ไม่มีใครเห็นปะ We're here. Let's begin. Let's begin เอ๊ะ Wait a moment. Hey, what was that? Cory Bear? เข้าจากบ้านเหรอ Oh no, he must have left while we were too busy preparing the medicine to notice. Come on, we have to catch up with him. ไม่นะกูเต่ากูเลือดเต็มเลยเนี่ยมันเข้าไปในถ้ำที่จะทะลุเข้าไปเดี๋ยวแคสซึมเหรออ้าวไม่มีอะไรให้เก็บด้วย แล้วเขาก็หายตัวไปแล้วยังเดินอยู่ That's not Cory Bear. บนแขนของเขาไม่มีผ้าพันคอ Right. Cory Bear's scarf was a gift I once gave to his mother. I use it now as a marker of sorts. My eyes must be going. How could I not recognize my own son? ว่าแต่ฮิโร This decrepit body of mine. ว่าแต่ฮิโรเชื่อตัวนี้ Yes. It doesn't seem interested in us in the least. It seems intent on walking in that direction. Where could it be going? ตามไปเถอะ Yes. โอเคเก็บเห็ดหน่อยนะอย่าบอกนะจะพากูเข้าโดเมนอะ Did it go in here?
Well, let's head in. พากูเข้าโดเมนอีกแล้ว ให้กูได้เปลี่ยนตัวก่อนไหมให้มาอยู่ในจุดที่แบบ อยู่แค่ไม่อยากใช้หูเต่าจุดไฟอ่ะ What a ghastly place. Has it always existed? I swear I've never noticed it before. พวกทิวเชอร์พวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย Huh. It looks like they're worshipping. Sometimes walking, sometimes kneeling in worship, and it appears to be in. I've never seen anything like this in all my life. What in the world does this place conceal? โอ้ก่อนหน้านี้คืออยู่ภาคตัวนี้เหรอฮะคือก่อนคือยูมีโปรเจกต์ที่ยูภาคเทเลอร์ของแพทนี้แล้วทีนี้เนี่ยยูไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงแบบคาแรคเตอร์เนี้ยยูก็เลยแบบฉันไม่เคยเห็นอะไรที่แปลกขนาดนี้มาก่อนเลยคือใช้เสียงประมาณเนี้ยโอ้โหคือถ้ารู้นะยูจะใช้เสียงแบบฉันไม่เคยเห็นอะไรแปลกขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างนี้เลยอะ Oh, there's only one way to find out. ทั้งบรรยากาศและสภาพแปลกๆตรงหน้าหรือว่าแป๊บนึงนะครับขอลูกอมก่อนรอฉันด้วยสิรัดแม่งเลยได้ไหม Quiet now. อุ้ยเนี่ยรัดได้ด้วยขอโทษ เขาจะว่าเราไหมเนี่ยที่เราไปฆ่าลูกเขาเนี่ย Take it easy. ตายแล้วไม่น่าซนเลยอ่ะชิบหายละปะแม่งเอ้ย Take it easy. เปลี่ยนทีมเหอะแม่งกูระเบื่อมึงจริงๆเลยเอมเบอร์คือถ้าปั้นมานะกูจะไม่ว่าเลย Take it easy. เข้าไปสู้กับอบีน้ำแข็งแน่นอนใช่ไหมอบีน้ำแข็งแม่เรามาลองดูครับเผื่อมีหีบเพราะว่าไอ้ดันพวกนี้ชอบเอาหีบมาวางฮันแน่เกือบไปแล้วโอ้โหทุกคนครับแล้วนี่คือรอยแยกมัลติเวิร์สเชี่ย Is this a teleportation device? What energy is powering it? เฮ้ยเสียงนักเดินทางเหรอGather. Busted. Stabilize. โอ้หีบมันมีหีบที่อื่นอีกไหมเราสามารถแวะออกไปดูข้างๆได้ไหมมันมีไหมอ่ะไม่น่านะใช่ไหมไม่น่ามีแล้วเรื่องของเรื่องคือทำไมเราปีนตรงนี้ไปไม่ได้หรอเฮ้ยปีนไม่ได้ก็ไม่ต้องปีนฮะ
ย่าฮึบเอ๊ะเราขึ้นมาอยู่ข้างบนนั่นแล้วเฮ้อยู่ใจไม่ค่อยดีเลยว่ะเฮ้ยนี่ไงฉากที่อยู่ในเทรลเลอร์อะฉากที่อยู่ในเทรลเลอร์แม่งอย่างเงี้ยพี่มาอย่างเงี้ย I've never แล้วก็จะมีคนนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนั้นเอ้ยไม่ Gotcha. โหเสาปูจงน่าเกลียดมากนะแล้วขึ้นมาข้างบนนั้นใช่ไหม Quietly now. คือถ้าฉันเดินเข้าไปในเนี้ย Take it easy. เฮ้ยไม่เอาไม่วาร์ปเอ้าชี้ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นนี่ร้องนะ How did I get on the ceiling? Did the room turn upside down? Or gravity itself? ถูกแล้วฮะแล้วทีนี้พอเราได้2 เม็ดตรงนี้แล้วเราไงต่อเราต้องกลับไปไหนอะเราต้องกลับไปข้างล่างตรงนั้นปะใช่ปะตัวเองโอเคไม่ต้องมองหาหีบหาบมาเรือข้างแล้วนะครับโอเคทีนี้เรามองไปข้างบนก็จะเป็นสถานที่ที่เราเพิ่งเดินไปชึบอย่างนี้ทีนี้เราก็ต้องเดินเข้าไปในประตูนี้รู้เปล่าแต่ข้างบนเปิดหรอข้างบนมันไม่มีคือใครเป็นคนสถานที่สร้างแห่งนี้นี่คือต้องอัจฉริยะใช้ได้นะนำฉันทีจ้านำฉันทีนี่ต้องไปเปิดประตูก่อนปุ่มประตูเปิดอยู่ข้างบนปุ่มประตูเปิดตรงนี้ด้วยไหมไม่มีก่อนที่ฉันจะตกโลกตายดังนั้นต้อง It seems like I need to find a place to insert the rune. เดี๋ยวใช้ด้านนี้เหรอเดี๋ยวลองเข้าไปในด้านนี้ก่อนสิไม่เอาอยากไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนอะเพราะยูจำได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งประตูเปิดแล้วอะ Take it easy. เราจะได้มาฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคมันมีหีบให้ด้วยนักเดินทางเสียงหล่อจัดจริงนักเดินทางเสียงหล่อมากดูชอบมากหูยเชียร์ได้ใครเผลอเดินตกลงไปนะมึงแต่ประตูนั้นมันเปิดแล้วอะอ๋อมันคือประตูเปิดตรงนั้นเพื่อขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมโอเคจริงๆเรา Take it easy. เอ้ยลืมไปเราไม่ต้องกลับเข้าไปแล้วนี่จริงๆคือเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับดูเทียนดิเราแค่ทำตามที่เควสมันชี้โอเคแล้วก็เอาม
มาใส่ไว้ในนี้ชึบเปิดประตูนี่ชึบปึ๊บด้วยพลังอย่าบอกนะเราต้องกระโดดลงไปอ่ะเชี่ยนักเดินทางเป็นบันจี้จัมป์เหรอโอ้เชี่ยตึงมากอันนี้ประตูไอ้เชี่ย Cryo Abyss Cryo Abyss Humans, fate has not granted you the right to enter this place. Literal ไม่สิไม่เคยเห็นเจ้านี่มัน Abyss Order ไม่เคยเห็นเจ้าแบบนี้ใน Abyss Order มาก่อนเลย Do you insist on an audience? ทำไมเจ้ายืนการที่จะเข้าเฝ้าหรือไรคือมันไม่ใช่ Abyss Herald หรือเปล่าเถอะ Very well. Then I grant you the trial. Busted. เนี่ยแม่งชื่อ Fortune อยู่เนี่ย One with nature. Clouds high. The birds come. Game's up. Fun's over. Quietly now. Gather. The wind knows me. Fortune Lector ผู้รักษาความลับของจุดจบแห่งชะตากรรมStabilize. Wind strike. Who was that? He was. นี่ He was a perfect being. Huh? He had the most wondrous aura, a perilous yet beautiful power. And yet, you were able to defeat him. Oh, your strength is greater than I had imagined. แต่เธอเองก็ชนะซึ่งชีวิตแบบนั้นได้ ความแข็งแกร่งของเธออยู่เหนือจินตนาการของฉันไปเยอะมากๆนะครับผมแล้วสิ่งของคุณนี่ไม่เหมือนใคร Let's จริงๆนะ continue on. I find my. เขาตื่นเต้นมากจริงทีนี้เราก็ต้องเดินเข้าไปในนั้นเหรอมันมีหีบอะไรให้เช่าไหมมันเหมือนสถานที่ตอนแรกนะมันน่าจะมีหีบให้อยู่ตรงนี้หรือเปล่ามีหีบไหมหีบไหมเอ่ยเดี๋ยวค่อยเดินไปตรงนั้นแล้วกันเนาะจะมีหีบตรงนี้ไหมนะมีหีบตรงนี้ไหมเอ่ย ลองไปสำรวจข้างหลังดูหน่อยสิดูเชื่อว่าเขาต้องมีรางวัลให้สำหรับคนที่สำรวจเพราะกินชินชอบไหนหน้าไม่มีเลยแล้วข้างหลังนี้ล่ะทำมาให้มันดูมีอะไรเฉยๆ Take it easy. โอเคเราจะเดินเข้ามาตรงนี้เดินเข้ามาในนี้แล้วอย่าบอกนะเจอ Cryo Abyss อีกตัวหนึ่งประตูเปิดช้ามากจริงขอดู
แอนิเมชันประตูหน่อยสิปิดอย่างนุ่มนวลโอ้โหเฮียอะไรปะเนี่ย I think we've made it to the end. มันคืออะไรเนี่ยนึงนะครับขอกินน้ำก่อนชั่วร้ายแผดซ่านไปทั่วไม่ผิดแน่มันคล้ายกับรูปปั้นมนทินมากๆเลยอ๋อมีความเกี่ยวข้องกับอบิสจริงๆด้วยเหล่าฮิลเชอร์ทำท่าสักการะเจ้านั่นไม่มีผิดนี่ไอเดอร์นี่อัปมงคลมากรีบไปเถอะ Oh, dear creature, why do you bow down? For fear of the unknown? Or for a power that you covet? Huh? Oh, dear creature, why do you bow down? For I am no god. I am but a sinner. เฮ้ยอยู่ชอบการแปลเขาอะจะคุกเข่าคำนับลงไปใหญ่ข้าหาใช่เทพเจ้าไม่ข้าเพียงแค่คนบาปเชี่ยคนบาป You are like a flower born in sin, yet pure, spotless. You need no longer hold back your resentment, nor accept the countless lies. โอ้ Go forth, become a transcendent one. Rise beyond the fate bestowed upon you. And I shall shed a tear at the end of time, as I gaze back upon your life. เสียงมันน่ากลัวมากจริงแต่ยูก็ตัดต่อเสียงนี้มาแล้วนะเธอเป็นใครกันแน่แล้วทำไมคำพูดพวกนี้มันหมายความว่าอะไรกันแล้วเดินทางของเราก็ยืนตากลมเหมือนเดิมนี่ลุง What just happened? When I saw that thing, my heart was instantly at ลุงแบบ peace. มีความรู้สึกหวา I ด was เกรง overcome by a sense of awe or มันก็ความสุข joy, perhaps. ที่อธิบายไม่ถูกฮะหวาดเกรงตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม I am. I feel good. In fact, I feel better than I did before I came in here. How peculiar. ที่นี่ไม่มีปัญหาพวกเราต้องรีบออกไปกันเถอะ Oh, is that so? All right. As you wish. อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบดูแย่ขนาดนี้เขาก็ไม่ได้ถึงกับแบบไม่กูจะอยู่ทำไมกูจะอยู่แต่ที่แน่เลยนะยูตอนนี้ยูเริ่มเจ็บคอละพากย์เสียงตัวนั้นแม่งเจ็บคอจริงๆแต่บางทีแม่งหยุดแม่งอดพากย์ไม่ได้จริงๆอ่ะแม่งแบบเสียงแบบคืออย่างเงี้ยแบบCory Bear. Oh, thank goodness. He's still okay. ไม่ไปสักการะแล้วเหรอ I have a strange feeling that what just happened was meant to be. For this to happen, right at the moment when I was dreading worshipping at a statue, you say that I bowed before that thing, so perhaps it might be just as effective. เอาเถอะถ้าคุณดินาคิดแบบนั้น I have to try. No matter what, you said it yourself. I have to exhaust all options. โอเค Cory Bear. เฮ้ยเสียงน่ารักนะเชีย POV ฮิลูเชอร์ ฮิลูเชอร์ผู้หญิงเหรอ Cory Bear. Oh, my
my goodness, it worked. น่าเห It's ลื a อเชื่อมาก miracle. You see, it worked. Kari Bear can speak again. Where's Mama? Mama is. Kari Bear, look at me. Do you know who I am? Of course. Your papa. อ๋อ Yes. Salvation. Sweet salvation. Yes. Yes. This is what this feeling is. ได้รับความรอดสินะฮะรู้สึกได้รับความรอด How do you feel, Kari Bear? Are you fully awake now? Yes. It feels like I just ซ่อน woke ตัวอยู่ใน up ห้อง from a เล็ก long, ๆมันก็ออกไปไหน long sleep. และไม่อยากออกไปเลย I ด้วย dreamed that I was hiding in a little room. หนู Wait. ร่างกายของหนูเป็นอะไรไปแล้ว What happened to me? Is this me, Papa? What's happened to me? อ๋อแสดงว่าฮิลูเชอร์ตัวนี้คือหลับไปนานมากนะ Don't panic, son. It's just อ๋อซันเหรอ while you were sleeping, we went into a fairy tale world. อ่า There's no more Conria here, no more home. But ฮะบอกงี้กับลูกกันนะ do you know what that means? No more red sky, no more end of the world. In this world, you have to be a little monster, but you get to stay with Papa forever. Am I dead? No, of course not. บ้าบอ Look, Kari Bear, you still have Mama's scarf on your arm. That means she's watching over you, protecting you. So how could you be dead? Yes, really. You've only just woken up, and this must all be very confusing for you. Just rest here for now. Oh, and you have to promise me something. Never take off your mask. ฮะ Understand? Whatever happens, you mustn't take it off. Okay, Papa. I won't. I promise. ทำไมอ่ะถอดหน้ากากออกมันทำไมอ่ะ Not since that day have I been so glad as I am now. I can't believe นี่น่าเหลือเชื่อมากจริง once a murder, but the God we saw in that wondrous power, it was, now that piety is hardly my area of แต่ว่านั่นไม่ใช่เทพ expertise. นะ But surely I should honor the God that has honored my wishes. A sinner? Oh, don't be absurd. You don't know a single thing about him. How dare you utter such blasphemy? You and I have both witnessed his divine power. When has the Seven worked a miracle like this before? Never. No matter. Believe what you will. You cannot shake my faith. I am going to pay my respects with or without you. อ่ะแล้วแต่คุณเลย เขาดูมาเขาปกติตั้งแต่แรกแล้วมึงเพิ่งคิดได้เหรอเดินทาง กลัวเดี๋ยวเขาจะเจ็บรีบวิ่งไปเป็นเพื่อนเขาอ้าวมึงวิ่งแค่เนี้ยนะนั่นกูวิ่งต่อ Take it โอ้โห easy โอเคเลยอย่าบอกนะว่ามาแก้บนที่สเตชูเนี่ยถ้ามาแก้บนกับสเตชูนี่หานะอ๋อไม่ใช่ Take it easy. คืออย่าบอกนะว่าเขาอยากจะกลับเข้าไปหาไอ้เทพคนนั้นอีกรอบหนึ่งอะไอหมูพวกนี้ไม่ดับของไม่ตีแล้วกันเสียเวลานะครับ เราก็จะเดินเข้าไปในถ้ำนะฮะ
ริงๆเควสนี้มันแอบยาวเหมือนกันนะเนี่ยอยากจะรู้จังว่าตอนเนี้ยทำไปนานเล่นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสมมติเล่นใกล้จบเราจะเล่นให้จบเลยแต่ถ้าสมมติว่าเล่นยังไม่ใกล้จบอ่ะ Take it easy. อยู่จะตัดเป็นพาร์ท 2อะนะโอ้เดี๋ยวทำไมเอมเบอร์มาอยู่เนี่ยโอเคไม่จบไม่เลิกโอเคไม่จบไม่เลิกก็ได้ไม่จบไม่เลิกครับไม่จบไม่เลิกโอเค Take it easy. ชึบ Take it easy. ป๊าบป๊าบป๊าบโป๊ะนี่คือเรามาแบบด้วยความเร็วแสงนะใช่ไหมเราจะไปที่นู้นด้วยความเร็วแสงใช่ไหมเชี่ยแบบรีบวิ่งไปดูเขาว่าเขายังไหวอยู่หรือเปล่า Solidify. รีบอารมณ์แบบรีบก็ต้องตีมอนเร็วๆหน่อยเจออะไรปุ๊บเปิดอันติแม่งให้หมดอะไรอย่างงี้ไม่นะเขาอยู่ไหนเอ้าก็มากับเขานี่ Impossible. What happened? คืออยู่ตรงนี้แท้ The Hilichurl worshippers have disappeared too. Was it all an illusion? ๆไม่น่าเป็นไปได้นะ เป็นไปไม่ได้ที่เรื่องราวของคนสองคนจะเกิดภาพหลอนเหมือนกันนะ That's true. Yes, it can't have been an illusion. I still feel that awesome and wondrous power flowing through my mind and body. It was neither illusion nor coincidence, and certainly no dream. Let's go, traveler. There is surely a reason for its disappearance, and I do believe that someday in the future we shall see it again. คุณเริ่มงมงายแล้วนะ Could he really have been a sinner and not a god? คุณพาลุงที่จิตใจค่อนข้างไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกับบ้านหลังเล็กเอาแน่นอนคุณลุงจะบอกว่าจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้จิตใจเขายังอยู่คานเรียครับแล้วคานเรียนั้นก็ดับศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว Kari Bear? อ้าว Where has he gone? ไม่อยู่ห้อง Oh, no. Maybe someone else came by and found him? No, it can't have been that. There's no sign of a break-in and no sign of anyone having been here. เอาจู่ This ๆถึ does ง not bode well. What if he's spotted by a forest ranger or an adventurer in his current state? They'd... โอเค Wait a minute. This isn't how we left it. อ่า Oh no. เอ๊ะกระจกร่วงอยู่ข้างล่าง The mirror, it's broken. จกวันนี้ไม่แตกไปนานแล้วเหรอ He must have taken his mask off and seen what he looks like beneath it. If he'd just done as he was told. We have to find him. ได้เห็นอะไรที่อยู่ใต้หน้ากากฮิลูเชอร์แล้วใต้หน้ากากฮิลูเชอร์เป็นยังไงบ้างเอ่ยต้องมาตรวจสอบตรงนี้ก่อนปึ๊บ It's his scarf. He dropped it. Looks like we're going the right way. Come on. โอเคชึบ Kari Bear! Kari Bear! Where are you? นั่นไงมีพิทักษ์ป่ามาเจอ Curses! Forest rangers. Hey! Who are you? We haven't seen you around here before. What's your business here? Have you seen a hilly churl? A hilly churl should have come past this way. Have you? I asked you first. Don't make this more difficult than it needs to be. I said, have you seen
A hilly churl! เอ้ย Hey, whoa. Look, sir, there's no need to get so worked up. There are hilly churls everywhere. What's the big deal? We see plenty of them out here. Exactly. Matter of fact, we just took out a few of them back there. Those dumb boneheads. ลูกทุ่มนั่น You forest ranger scum! You spawn of the seven are all the same. I'll have your heads if you so much as laid a finger. You're raving mad. You've got some gall coming here to our nation insulting the forest rangers. นี่ Curse you all, forest rangers. พอได้แล้วอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะช่วยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจัดการคุณเองนะ เจ้าภาพนะ I don't get it. Why make such a หรือ huge ว่าเรา fuss ย้อน over เว a ลา few ใช่ hilly ไหม churls? เหมือนเราจะย้อนเว Makes ลา no ได้เลย sense. แล้วถ้าเราเจออะไรนะ เจอนักเดินทางที่เป็นตัวเราอีกคนหนึ่งกำลังเดินอยู่กับไพมอนนี่เราจะแบบ โอ้ my god ทำไมไพมอนเราไปอยู่กับเขาแล้วล่ะ heart broken You. พวก He'd แก only just regained his mind. How could you do this to him? So tell me, forest rangers, did you really spare none of them? Did you? Jeez, you're really not gonna let this go. Fine, you weirdo. If you must know, I happened to cross paths with a solitary hilly churl when I left the team to, use the toilet. I was frightened at first, but it didn't seem to have any interest in me at all. It was just bumbling along in that direction, so I left it alone. มีความหวัง อาจจะเป็น Yes. น้องก็ได้นะ Wonderful. Wait, you're leaving? Not even a thanks for the info, goodbye? หน้าเหมือนไอ้ชื่ออะไรนะ เลนี่ทั้งอย่างหนึ่งอะที่เขาเคยเป็นคนเปิดเควสอารานาลาให้เราอะTake it easy. ผมก็ขำนะถ้าเป็นจริงอะจริงคือก็จะแบบไม่นะเกิดที่อะไรขึ้นเควสนี้มันเริ่มบ้าบอไปใหญ่แล้วนี่ไงน้องมายืนตาห้อยอยู่ตรงนี้ Cory Bear. คาริเบร์เจอแล้ว Cory Bear, stop! Whatever you saw, it was all a trick, an illusion. อ่า I told you, we're in a fairy tale world now. Nothing here is real. Please, Cory Bear, come back. แล้วคาริเบร์ก็กระโดดลงไปไม่เบียหนองเหมือนกับตอนแรกเลย How could this happen? He regained his mind. He must be able to hear me. Surely. Come, Cory Bear. We have to go home now. Papa's here to take you home, all right? เขาดูมีอะไรไม่ถูกต้องอ่ะคัสซีนมาละ Papa. Cory Bear, Papa, I can't take it. please, Cory Bear. It's my fault. I'm so sorry. If only I'd known. It's all too much. Papa. อย่าบอกนะฮิโรเชอร์จะกลายร่างเป็นบอสอะหรือเปล่าเฮ้ยหรือเปล่าฮิโรเชอร์กลายร่างเป็นบอสหรือเปล่าฮิโรเชอร์อ๋อ I see. I understand. Finally, it all makes sense. แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาฉันสลบไปงั้นเหรอจำได้เหมือนว่าเชเบตขอหน้ากากออกแล้วก็จุด Ah, traveler, you're awake. Finally, we can wait, no. Why am I still calling you traveler? Oh, I have known your true identity for some time now. ผมจำได้
I suspected it was you from the beginning. I had to talk to you to be sure. บทนี้แม่งน่าภาคว่ะ ฉันรู้จักเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แค่มายืนยันว่าเป็นเธอจริงๆใช่ไหม แต่ตอนที่เราคุยกันผิดแล้ว Oh, of course you เป็น haven't. จะเรื่องธรรม With your ดาอยู่ status, แล้ว you ถ้า can สูงส่งข hardly be นาดนั้น expected to know all จะ of us. จะรู้จักพวกเธอทั้งหมดได้ยังไงกันล่ะ In any case, I've been using a fake name this entire time. Ida is the name of a servant I once had. Oh. My real name is Clotar. Clotar Alberich. คุณคือ You saw it too, didn't you? Unmistakable, the power inside Caribert and the power of the one you call a sinner. It was one and the same. Yeah, I am positive now. It's the power of the abyss, isn't it? อ่า At long last, I have seen it with my own eyes. That is no business of yours. อ้าว A sinner. Yes. Salvation for a sinner can only come from a sinner. อ้าว Caribert อะไร did วะ not deserve his fate, but now it's wonderful. He will be able to weave his own destiny anew. อ๋อถักทอยโชคชะตาใหม่ได้อีกครั้ง Born into abject sorrow, he shall now become the loom of fate. อ๋อการถักทอยของโชคชะตาประโยคนี้อีกแล้วอ่ะ ต้องเป็นของจากอบิสแน่นอน แต่อบิสคือสิ่งชั่วร้ายอันตรายนะ Sinister. Oh, I never imagined that you, of all people, would deny the abyss. How ridiculous! We once believed that you would bring new strength and hope to Conria. To us, you were the abyss. A wondrous mystery far beyond our imagination and comprehension. And the one who controls the abyss can control everything. อะไรเนี่ย We yearned for that future. We looked to you to take us there. But what did you bring us instead? Oh, Princess of โอ้ Conria. อ่า ย้อนเวลาแล้วแหละมั้งใช่ไหม Why did he just call me? อย่าบอกนะว่า เราไม่ใช่นักเดินทางแล้วเชื่อ Traveler! Hey, traveler! Traveler! เชี่ย ไอ้เชี่ย อีเราย้อนเวลาจริงๆด้วย You're awake! Oh, thank goodness you're awake. เราอยู่ในมุมมองของน้องสาวมาโดยตลอดเลยเหรอ Paimon was worried sick! What happened while you were unconscious? I checked the ley lines nearby. It appears that the abyss tampered with them, and they've been in turmoil ever since. Information and memories flow within the ley lines. What did you witness? หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขา You mean Clotar Alberich? อืม After founding the Abyss Order, his faith in the Abyss led him to do a great many things. แสดงว่าลูมีนเคยช่วยเขาในการท
abyss เหรอ But the curse of immortality continued to torment his body and mind. And in the end, neither his faith nor the abyss he worshipped could save him. After 100 years, he lost his mind completely and was never seen again. Yet his dark legacy lived on. The defiled statue that we encountered previously ใช่ไหม was just one perverse product of his สตัน use เล of ย abyssal power ลู during มี his น life. เชี่ยน้องสาวฉันยังอยู่ข้างๆเขาสินะ You could say that. She wouldn't be the Abyss Order's princess otherwise. Are you alright? You have a troubled look on your face. ฉันมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังอะแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดใช่ไหมSo you saw her memories from centuries ago, through your own eyes. It all, still, as I'd suspected, the notion of the loom of fate did indeed rear its head during that time. เชี่ย And it นี่หลัก seems ฐานชั้นต้น closely เลยไหมเนี่ย connected to Clotar Alberich's son, Caribert, and what happened to him. And yet your sister never breathed a word of this incident to me. I wonder, was that the moment that she decided to go down this path? สิ่งที่มั่นใจได้แน่นอนก็คือจุด Indeed. Clearly, this series of events sparked a long period of deep contemplation. This was where it all began. What is it? ในแปลงนี้มีอะไรฝังอยู่กันแน่ Field? You mean here? You scared the Duke out of Paimon! Did you rebury them yet? ฝังเสร็จแล้วลืมตา A ได้ male and female skeleton, buried together. Interestingly, the male skeleton appears to have been interred much later, and it's holding a silk scarf in its hand. ใครที่ชอบน้องเป็นนักสืบได้เลย จริง คนที่ชอบน้องเดนสเลฟเนี่ยอาจจะเป็นนักสืบได้เลย But what does this mean? And how did you know that there were bodies buried here? นี่เดาว่าคือคนนี้แหละ That's impossible. Unless Clotar Alberich finally found a way to rid himself of the curse. อาจจะมั้ง This all raises far too many questions. I need time to think, and to search my memories for some missing pieces. โอเค We should part ways here. โอเค You're just gonna leave? Why? You could come with us, you know. It's better that we split up for now. I think that he might have seen you. Who's he? เสียงกล้องในหัวฉันเมื่อตอนนั้นเหรอ Yes. I have my suspicions as to his identity, but I need to confirm some other details before I can be sure. If the time is right, I will tell you when we next meet. But what do you mean that he saw the traveler? How is that possible? ยังไงก็เป็นแค่ความทรงจำนี่แต่ยังเมื่อหลายร้อยปีก่อน I fear that while these things would limit anyone else, they are no obstacle to him. What? Why? What is he? All right, บาปใช่ไหม let's leave it there. Get some rest. Goodbye. เราไปเจอกันใหม่นะ There goes Dane. And just like that, it's back to being the two of us again, huh? จริงสิแพม What มอน is it? ฉันคิดถึงเธอมากนะ โอ้ย โอ้ยกอดทีนึงโอ้ยอ้าวเควสจบแล้วเหรอ เอามีแค่นี้เหรอ แล้วก็เป็นเควสอื่นที่ดองเอาไว้ โอเค อย่างนี้นี่เอง โอเคครับผม ไหน ตอนนี้กี่โมงแล้ว เราไลฟ์กันมา2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว
คิดว่าเราควรที่จะพอแค่นี้ก่อนหรือว่าไปลงอบิสกันต่อดีครับทุกคนว่าไงดีคิดว่าผมควรที่จะไปลงอบิสต่อหรือว่าเราพอกันแค่นี้ก่อนอื่นเนี่ยเอาเอเบอร์จากเกมก่อนเควสนี่ทั้งเควสฉันไม่ได้ใช้คาซูฮะฉันเลย All right, let's head off. มีแต่มึงมายืนอยู่ในทีมทำให้หมดคือยังไงหรอให้เป็นเรื่องมาบีทหรอหรือว่าต้องไม่จำเป็นต้องทำหมดหรอกปิดไลฟ์ไปก่อนก็ได้มัน2 ชั่วโมงครึ่งแล้วว่ายังไงเอ่ยอยู่ง่วงยังนิดนึงอยู่ว่าอยู่ก็ง่วงแล้วเหมือนกันนะแล้วบ้านหลังนี้พอเควสหมดปุ๊บมัน Take it easy. เป็นกลไกเปิดปิดประตูอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองพิเรนพิกัดของมันคืออยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงกลางนี้นะถ้าเราลองวาร์ปออกไปอะแล้ววาร์ปกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึงถ้ายังก็ยาวๆเลยได้เดี๋ยวยูลงอบีจนถึงชั้น11ดีไหม Take it easy. แป๊บนึงนะครับถ้าสมมติว่าอบีมันไม่ยากเกินไปนะเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าไลฟ์ต่อไปของ GENSHIN IMPACT ก็น่าจะมาโละเควสทิ้งให้หมดเนี่ยเห็นปะปกติมันเป็นไอ้อย่างเงี้ยมันจะมีโจรมาอยู่อ่ะไหนบอกว่าไม่เคยมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตพวกนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรอ Busted. Try to keep up. You won this one. แล้วไอ้ตัวบ้านเนี่ยเราต้องกดฟันเฟืองด้วยไหมไหนมาดูหน่อยสิอ๋อเหรอมันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดเลยเหรอแต่ที่แน่คือของข้างๆตรงนี้หายหมดแล้วถูกโละออกหมดแล้วmake sense ดีสำหรับประตูโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลงอับบีสกันดีกว่านะครับผมมาลงอับบีสกันหน่อยอับบีสนี่โอ้เดี๋ยวนะอีเวนต์นี้เหลืออีกกี่วันอะเหลืออีก3 วันโอ้อยู่ว่านะอยู่อาจจะต้องรีบทำอันนี้ว่ะก่อนจะไปลงอบีสงั้นวันนี้เราจะไม่ลงอบีสแล้วนะครับเราจะมาเล่นเควสอันนี้แทนนะวินบลัมเดี๋ยวยูขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปเติมน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวยูขอไปเติมน้ำแล้วเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับSilly churl, Billy churl, silly Billy, hilly churl. Did you hear what happened? It's the academia. The academia. Toodaloo. Happened this time. Did you hear what happened? It's the academia. Silly churl, Billy churl, silly Billy, hilly
churl. Ooh. The academia? Ugh, what happened this time? Did you hear what happened? It's the เอ๊ะกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ดีจ้ายูซ่า แล้วฝันดีจ้ายูซ่า จะไปแล้วก็เลยมาทักทายอย่างนี้ใช่ไหมมิฮารุนี่ สวัสดีจ้าซูโครสเอาไปซูโครสเรามาแล้วซูโครสเรามาแล้ว Oh, traveler. นักเดินทางไพมอน I only just ฉัน arrived ก็เพิ่งจะมา myself, ถึงนี่แหละ so I'm still getting ready. ฉันเขียนเรียงความคิด ฉันเรียบเรียงไม่ใช่เขียน ฉันเรียบเรียงความคิดมาบ้างแล้วล่ะ Kale just เขา passed เล่น by เพิ่ a งผ่าน moment มาเอ ago. ง She said she had some things to ฉันให้ sort พวก out at the end ไป where หยิบ she's ของ staying, but she'll meet up with us when she's done. อ่า Apparently, Tainari and Sino both นี่ went ว่า out, ไทนาริกับไซ but โน she เนี่ย stayed ไป behind แล้ว because she wanted to help us. ส่วนโคเล่ก็จะยังอยู่ เพราะว่าเขาอยากจะช่วย คือตอนแรกคือไทนาริกับไซโนบอกว่าจะมาดูแลน้อง เพราะว่าทางมันไกลนี่บอกว่าไม่ คือพอไซโนได้การ์ดปุ๊บไซโนไปเลยไทนาริตามไปด้วย เข้าใจแล้วล่ะ ความคืบหน้าฝั่งเธอเป็นไงบ้างเหรอ Not too bad. After reviewing it again with fresh eyes, I came up with a new theory which seems to hold some water. I'll attempt to explain it as simply as I can. กินห้องน้ำเป็นไงบ้าง ไม่ใช่กิน อ้าวสวัสดีครับจันเจ้าแบบทำปากแบบนี้นะครับผม แล้วก็อ้าวใครเนี่ยคุณยูภาษาไทยเกรด4ฮะ ใช่แวะมาป่วนแล้วค่ะ ไม่นะ ฉันจะไม่ได้เล่นเควสอย่างสงบสุขแล้วสินะ ได้เลยนะเจ้า I believe that ฉันรู้ each สึ of ก the ว่า four คำชี้ things น in the ำทั้ง prophecy refers to a 4 ใน different field คำพ of ยากร knowledge. หมายถึง So, ความ in a way, รู้สึก The prophecy is a 4 แขน test of the reader's intelligence. 4 แขนงที่แตกต่างกัน นั่นหมายความว่า อันที่จริงแล้วคนเขียนคำพยากรณ์อยากจะทดสอบสติปัญญาของผู้อ่านยังไงล่ะ But it's unlikely for any one person to have expertise in all these different areas. So I suggest that we seek out one expert from each and get their opinion. จริงๆเราอย่าอ่านเลยนะ จริงๆเราแค่มอง In อ่านใน two ใจ out เอา of ก็ the พอ four areas, แฮช the แท็กเจ้า prophecy นอน seems ดึก to want us to find ใช่ไหม specific เจ้า people. นอนดึกอ่ะ It may even turn out that the people themselves เจ้า are นอ the นดึกไม่ดี answers. เลย ไม่ดีเลยนะคะคุณยู ไม่ดีเลยนะคะ So it sounds like นั่น we หมาย should ความ put ว่า our heads ต่อ together ไป and พวก list เรา out เริ่มใช้ people ส who มอง can help us. มาลิสต์คนพวกเราได้นะสิ Exactly. I think we can go through each riddle in turn. มา Personally, ไปดูกันดีกว่าว่าทั้ง I 4 ข้อ would นั้นคือ still อะไร go with Albedo for this one. Exactly. Huh? Oh, but all right. On to group 2. Wait, but they have to be able to guide others too. So it's not quite as simple as that. โหแห่งดวงดาวเหรอ You mean Mona? โมนาไปเรียกโมนาดีกว่า เอ๊ะทำไมเลือกเขาล่ะ Well, his luck's... I จ see. ริงๆอ่ะยูผิดไหมอะที่ยู I เมื่อกี้อ่านคำว่า suppose เลือกแบบ I can't อ่าน argue with ตา that รอบแรก logic. เลยคือแบบมองโรลีนเป็นสอเสือทำไมเลือกเขาล่ะมันทำไมเสือกเขาล่ะ I know. Would Outrider Amber be a valid candidate for this category as well? Yeah, she would. Yes. เดี๋ยวนี้ยูอาจจะเล่นข้ามๆหน่อยนะLet me think. มีใครอีกไหม Albedo once made a set of equipment for Mika อาจจะ from มี the มิก้า reconnaissance company. แล้วก็อัศวิน He's ปาโป their เนียส surveyor ด้วย and an exceptional ทุก pathfinder. คนครับเดี๋ยวยูจะใช้โอกาสนี้นะครับในการฝึกซ้อมเสียงมิก้าเลยนะคือยูจะมีภาคมิก้าอย่างแน่นอนอยู่แล้วแบบครบทุกอย่างเลย เจ้าเท่ากับจิ้งจกนะคะโอเคครับไม่ใช่ He's ผีแพ even นด้า instructed others in the discipline of surveying before. So in my view, he's highly cool. Wait. โอเค Oh. มาปริศนาคำพยากรณ์ที่ซุ่มซ่อนอยู่ในหมู่คณะหมู่คนสักอย่างหนึ่งโอเคเราก็จะปีนขึ้นไปข้างบนนี้ Huh? อ้าวคนเล่ลูก Hi, Collie. เจ้ามาไม่ทันตอน Hope we're คุณ not ยูภาค intruding ลุ or ง anything. เดี๋ยวค่อยย้อนดู Is ก็ได้ everything เจ้า okay? เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วหน้าคนเล่คือมีมากแบบ อะไรนะคะตอนนี้ตื่นตระหนกไปหมดแล้วค่ะอะไรอย่างงี้อ้าวสุครอสกำลังเตรียมของอยู่นะ Is it time already?
ถือว่านั่ง Oh no. ขอโทษ I'm sorry. เหมือนคนเล่กำลังห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆอยู่จำนวนหนึ่งนะเนี่ยแถมยังรีบร้อนจะเอาไปแอบไว้อีกเฮ้ยเป็นของขวัญให้ใครสินะ Don't worry. The traveler and I only just met up. We were just worried that you might get lost along the way. Thank ก็เลย you. มารับ I'm ready to join you now. How's that thing going? บอกผลวิเคราะห์ให้คนเล่ฟัง So let's pick up where we left off. Next up is the third line. One คนที่ who ไม่ would โกหก never lie. ใครบ้างนะที่จะไม่โกหก Anyone บางที spring อาจ to จะเป็น mind? ดีลุกก็ได้นะ You really think so? Seems like it would be pretty difficult for someone in his position. ดีลุกเป็นดาร์กไนท์ฮีโร่ที่คอยปกป้องมอนสเตอร์จากคืนมืดนี่นะ เวลาเขาถูกถามทีไรก็ปฏิเสธตัวตนทุกทีไม่พูดความจริงนี่นะ Then what about Kaya? He's the cavalry captain and a rather popular figure, but... You think there's something fishy about him too, huh? Yeah, he's definitely a sneaky one. Bet he lies all the time. I can't help but agree with you there. There's the tone-deaf bard. But on second thought, he wouldn't qualify either. He talks way too much nonsense. Acting Grandmaster Jean? She has a good name in that regard. But from what I know, she sometimes covers up the truth out of concern for those around นา her. มากบเกลื่อนให้ทุกอย่างให้ทุกคนเหมือนกัน For example, when Lisa loses track of time in the library and misses her patrol shift, Jean will come up with some excuse, like Lisa's ill today. ช่วยเพื่อนนั่นเอง Also, she sometimes makes up stories to get Clee to behave. Like the one about the big monster that comes to catch naughty kids who don't... White lies are still lies, but do we really have to reject her because of some harmless fibs? It's not like she had evil intentions. เขาพยากรณ์เข้มงวดจังเลยนะ No, we're the ones being strict. Rosaria doesn't strike me as the type of person to lie. เฮ้ยบาบาร่าหรือเปล่า Oh, Kale, you probably haven't met her yet, have you? She's a sister from the church who looks, เย็นเยือก a little scary and not very sociable. แต่แน่นอนเป็นแม่ชีที่กูไม่เชื่อที่สุด She เป็น stopped ซิสเตอ by ร์ the ที่กู alchemy กลัวมาก bench once, a long time ago, and asked me about Albedo. I thought maybe she was trying to find him for work or something, but when I asked, she just said that she was curious about him because he was so intelligent. And a lot of people might have given a more tactful justification. That's why I don't think of her. Rosaria doesn't look like the sort of person you'd want to get into a fight with. Maybe she just fights her way out of situations that some people might lie to get out of. I can definitely see that. I've also heard the other sisters say that Rosaria doesn't even make excuses when she skips choir. She just doesn't คุณ show เจ้า up. ยังอยู่หรือเปล่าท่านเจ้าไม่น่าอยู่หรอกเพราะถ้าท่านสมมติว่าท่านเจ้าอยู่ท่านเจ้าต้องแย้งแล้วว่าท่านเจ้าไม่ใช่จิ้งจก She's a นะคะ tough คุณยู cookie, huh? แบบ Let's ท่าน put her เจ้า name ไม่ใช่จิ้ง down. จกนะคะคุณยูอย่างเงี้ยจะ In ขึ้นมาอ that ย่างนี้เลย case, I think Oh, Silo dami fits tula on yun. this list too. อืม True. Lying's probably more trouble than it's worth for someone like him. Oh, and Paimon also nominates Razor. I've also got someone else in. Alrighty, right. Wait, ปะ there's one more person. Huh? You mean Timaeus? Yes, him. Truth be told, he's Ah. been love-struck recently. He swore that he wouldn't say a dishonest word or slack off until he's. Timaeus has a crush? อ่า Yes, that's right. Well, who is it? Do you know her? I've never met her. All I know is that she's from Liyue. ท่านเจ้าอยู่ Timaeus says that she's fun. เขาน่าจะ Has อยู่ a แหละ great นะจริง personality. Since we're on, but how can we help? ๆเมื่อไหร่จะเจอมิก้าฉันอยากจะเจอมิก้าแล้วอย่าคุยกันเยอะ Sounds like a. อย่าคุยกันเยอะ Okay, ฉันอยากเจอมิ so ก้า not ฉันอยากเจอ Lisa มิก้า When I think about legends, fairy tales. Maybe Kale. Oh, do I count? Of course you do. I'll put you on the list. อ่า I prefer. All right then. Clean make. Well, do we have? It is. Okie dokie. Also, No problem. We can. You and the capable. โอเค ไปเร็ว Rest assured. มิก้ารีบมาลูก โอเค เพชรฟรี เพชรฟรี เพชรฟรีกำลังมาจันเจ้าตอนนี้ก็คือแบบมุดกล่องเรียบร้อย
I plan on starting from the person with the most defined stronghold. So, stronghold. That's an, interesting word to use. Maybe den? No, that's even worse. การกบดานสภาพนะ How about layer? ลัง เอ๊ะทำไมฉันกลายเป็นสองคนนี้ล่ะ จริงแล้วสองคนนี้เป็นตัวละครที่ยูชอบนะ น่ารักอะถ้ายูสูงกว่านี้อะเจอแล้ว Here we are, Lisa's lair. นี่มาถึงร่างของคุณลิซ่าแล้วไอ้เหี้ยห้องสมุดก็ได้ Oh no, that was a bad word choice. And now Sucrose is using it. It's all my fault. Lisa, might I ask if... Huh? อ้าวลิซ่าไม่อยู่ อ้าวเดี๋ยวว่าเขาไปแล้วไง Sucrose. Kale. What are you doing here? อ่ะสตันสิครับ I can only sucrose that they were Kale-ing on someone. At least that's as far as I know. โคเล่มาถึงพอดีไม่งั้นคงเดินผ่าน คงเป็นโคเล่ยอะโคเล่มาถึงพอดี ไม่งั้นถ้าเดินผ่านคงเป็นโคเลยอยู่อยากจะรู้มากว่าไอ้มุกภาษาอังกฤษเมื่อกี้มันพูดว่าอะไร Oh, please, just stop it with these puns. I beg you. Are you trying to win worldwide fame for unfunny jokes? Is Lisa not here at the moment? Surprising, isn't it? อืม She went out. I'm afraid it's just us here looking for information. อืม Except me. I'm not here for information. Like you, I came here for an abortive search for the librarian, who is also my academia senior. อ่า Oh, so you studied in the same darshan as Lisa? That's right. อืม Her mentor in Sumeru was also my benefactor. We were both Spontamod students. อ่า Wow, that's cool. But wait, we're getting sidetracked. We came here to Eh? look for some information. Kale and I are Bonita. investigating a โอเค prophecy. ตอนนี้ช่องแชทเขาคุยกันละไม่เป็นไร What sort of คำพ prophecy? ยากรณ์แบบไหนเหรอแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง I see. You want to ask them about the flower that is not of this world. And me... But there's no rush. You don't need to answer right away. We're just here to tell you about the situation. You can take your time to think it over and submit any thoughts you have in written form to the Sucrose mailbox. The sucrose Sucrose mailbox? mailbox เชี่ยเอ้ย ตกใจเหมือนกูเป๊ะเลย Yep. I was thinking about it on the way. And although they seem like trick questions, there's a lot to mull over once you get down to the details. A quick answer off the top of your head might not go into enough depth. อ่า So, I decided to place a mailbox next to the alchemy crafting table. Everyone can submit their written answers there when they're ready. We don't have to call it the Sucrose mailbox, though. It could just as well be called the Sucrose and Kale mailbox. Or even the Sucrose, Kale, Traveler, and Paimon mailbox. โอเค I think in this case, we can just go with your quick answer off the top of your head. ไม่จำเป็นต้องแจกแจงออกครบทุกคนขนาดนี้ก็ได้มั้ง Sounds like a good solution. Certainly more reliable than verbal discussion alone. Agreed. Certainly when it comes to discerning whether someone is a liar or not, you cannot simply take them at their word. Understood. Once we've had a look into it, we'll place our replies into your mailbox. Thank you all so much. Okay, let's tick them off the list and carry on working our way down. โอเค ดูดิ เป็นตัวละครที่น่ารักมากนะสองคนเนี้ย I'm pleasantly surprised to see those two introverts getting along so well. Do you get the feeling that Kale's return to Mondstadt has emboldened her more contrarian side? Yes, I'd noticed that too.
Traveling and meeting old friends are both good for the body, and isn't rediscovering one's. When I first met Kala, but things are different. Kale is a very from the time she's. So my. I wouldn't say that. Would it really kill you? Fine. Well, it won't hurt to give. Sounds like an You could say that. I suppose it. As such, academic resources equate to social capital. It is not on, but the relationship. Oh. I would think of us more. As I can understand what you describe. By the way. Let's not go down. In terms of age? But you're mentally. No. โอเคจบหลังจากบอกลาซูโคนและโคเล่อ้าวแสดงว่าเรามาอยู่กับพวกชายชะกันเหล่านี้แล้วใช่ไหมGuess we'll leave Kali and Sucrose to it. Let's try our luck at the bulletin board. A lot of people. โอเคปะเราได้ทำเควสจริงๆละโอเคเราต้องไปไหนนะแถวกระดานข่าวกองโอเคไปดูที่กระดานข่าวโอ้ไหนคือกระดานอะกระดานมีกระดานด้วยเหรอโอ้มิก้าเดี๋ยวยูจะลองพากย์เสียงมิก้าให้ฟังนะเอ๊ะทุกคนไม่เจอกันนานเลย Hey there, traveler in Paimon. It's been a while. ทำไมตาเป็นเน็ตข้างในมันสีแดงมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย We've been doing pretty well. You look surprised, cuties. Is it because of me? โอ้ย Teacher is not at the usual place. ต่อไปของมิก้าแล้วล่ะ Oh, please. อย่างดูมิ It's ก้า not มอง as if I'm glued to my chair. มอง I ด้วย like สาย to ตา get แบบ out for a ชะ little มอย fresh ชะมอย air ชาย every ตา once in a while. ตอนตอบช้างอนละ Mika's here today, so I thought it'd be. Hello, everyone. My name is Mika. สวัสดีฮะทุกคนผมคือมิก้านะฮะ I look forward to working with you. ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ No need to be so formal. We've known them for ages. They're cool. They're cool. Fun? Actually, we haven't gotten to the fun part yet. We've been busy investigating a prophecy. A prophecy? What kind? A good one or a bad one? เป็นคำพยากรณ์ที่ดีหรือไม่ดีเหรอฮะนี่อยู่พยายามที่สุดนะไม่ได้วอร์มมาก่อนแต่นั่นแหละจะพยายาม Gosh, that all sounds quite fascinating. I can't believe I made it onto your list of names. You really think I'll be able to help? Believe in yourself. นี่ Right. Believe in yourself. You're a first-rate adventurer, Bennett. ใช่ฮะต้องเชื่อในตัวเองสิเป็นเน็ตเป็นนักผจญภัยที่สุดยอดมากเลยนะฮะ Okay, then in that case, I'll step up and present my thoughts on the matter. Except I forgot I'm not really good at organizing my thoughts. Oh, there's no need to tell us. A meticulous and. I will think also. You still have other people on your list that you need to go see, right? We should leave you to it. Okay, bye for now. Let's head over to Stars, and even if we. Oh. มิก้าดูบทน้อยดีนะแต่ลิซ่าดูบทเยอะกว่าเยอะเลยขอให้มิก้ามีแฮงเอาท์นะยูรู้สึกยูชอบมิก้าเขาเหมือนหลุดมาจากโลกอื่นที่ไม่ใช่เกนชินอะ Where to next? Let me check my notes. This way. Got it. Kale, please follow me. สองคนนี้ดูเข้าขากันดีมากเก็บเบอร์รี่สักหน่อยงิบตามหาคำพยากรณ์จริงๆส่วนมากคือแค่เข้าไปตรงกลางเว้ยนั่นไงโอ้แป๊บนึงนะแต่ก่อนอื่นโอ้ก่อนจะเข้าไปเก็บดอกแดนดิไลออนอะ Oh, it's our lucky day. There are several people over there. ยูราจะรีรันไหมเนี่ย Amber? Wow, and Eula's with her too. Amber, Eula,
อยู่ด้วยกันด้วยว้า Oh, it's sucrose! And Klee also spies! The girl with the long scarf! แล้วก็พี่สาวที่ใส่ผ้าพันคอยาวๆด้วย Kale, we were just talking about you. Ah, right. I don't think you've been introduced to Noelle before. Kale, this is Noelle, maid of the Knights of Favonius. สงสารมากเลยอ่ะคือเขาดูมีความรับผิดชอบที่สุดแล้วคนเนี้ย Nice to meet you, Kale. I missed you the last few times you were in Mondstadt, so I'm glad to finally meet you in person. Oh, nice to meet you too, Noelle. My name is Kale. But you already knew that. Relax, you two. There's no need to be so courteous. We're not on some kind of diplomatic mission here. Klee, what are you doing here? Are you planning to blast some fish? คุณยูนั่นแหละฮะตัวดีเช่าชวนเจ้าโต้รุ่งตลอดเลยเฮ้ยไม่จริงนะเฮ้ยเจ้าอ่ะเอ้ยยูคุณเจ้านอนดึกแถมการแกล้งคุณยูเป็นงานอดิเรกด้วยนะพี่ยูภาคมิกาได้น่ารักมากเลยครับอุ้ยจริงเหรอเอ้ยอยู่มั่นใจแล้วที่ได้ลงคลิปอะ ขอบคุณครับ Nope. Klee's on patrol with the other knights. เดี๋ยวเสียง Huh. Now that you mention it, it looks like everyone here is a Knight of Favonius except for Kale and me. I'd heard that there was a very young knight in the ranks, but it's still a surprise to see with my own eyes. ว่าเป็นอัศวินหมดเลยนี่ว่าพวกนี้ Kale, what do you do? I'm a trainee forest ranger in the Avidia Forest. แล้วดูหน้าเขาดูภูมิใจมากแบบ Trainee? It means I'm not officially a fully qualified forest watcher yet. I'm still learning. ผ้าพันคอยาวๆมันยาวจริงว่ะ Oh, you're just like me. I'm still working towards becoming a fully qualified knight. Technically, though the distinction is hardly relevant right now, this isn't a very formal patrol. We're just chatting. Don't panic, Kale. Just pick a topic and join the conversation. Don't panic. Whatever you do, don't panic. It's just Amber and her friends. There's no need to be nervous. Let me guess. Were you chatting about the new guests in town? Yep. A few folks from Sumeru have come to visit, so we're brainstorming a few nice surprises for them. หิวไปกินข้าว มาม่าก็ได้อุ้ยเมื่อกี้เขาพูดอะไรอะทำไมหน้านางเขาดูโกรธจัง Sorry. At least I didn't say anything about what the surprises are. Oh no. How am I supposed to join this conversation now? What do we... Speaking of nice surprises, we've actually had a fairly big one recently. โหดูหน้าคนเล่ดิคนเล่ลูกขอก๊อปแล้วเอามันไปปล่อยไว้ในดิสหน่อยหรือสักที่หนึ่งก็ได้ขอฝากเอาไว้ในดิสหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนี่แปะแม่งเลยแล้วก็แปะเข้าไปโอเคหน้าคนเล่ดิ What kind of surprise? Tell me! โอ้ยเขาอยากรู้ I'm saved. Secret is giving me a lead-in. Now, I just need to follow on from what she's already started talking about. What an interesting prophecy. I have no idea what the answers could be, though. ทุกคนคืออยู่ท่าคิดหมดเลย So essentially, you're gathering information to help you solve the riddles, correct? I'll do my best to help. Thank you so much, Eula. Anytime. There's no need to answer right away. We'll put a mailbox next to the crafting bench for people to drop us a note once they've thought of something. I'll drop something in there for sure. จับระเบิดไว้ในนั้นหรือเปล่า Nice idea. I think we can all commit to writing a note. We'll see what we can come up with. เดี๋ยวนะนี่คือเรียงความสูงเลยนะสูงสุดลองลงมาเตี้ยลงมาหน่อยแล้วคลีตัวเล็กสุด Don't worry, you can count on us. เขาลองกัน But นี้เล we ย do have to finish our patrol first. What route are you taking today? We started in the Stormbearer Mountains and will end at the city gates.
You'd be very welcome to join us, but it sounds like you're pretty busy with all this. No. There's always next time. We'll join up with you after we're done working through this prophecy. Oh, yeah. So, we'll be on our way for now. โอ้ยน้องอ่ะ See you later. Have a safe trip back. แล้วเอมเบอร์ก็ไม่ลาเลยนะอย่าบอกนะเราก็จะมาเปลี่ยนมามองกลุ่มนี้แทนเหรอเรายังอยู่กับโคเล่อยู่ Are you okay, Kale? Was it that? No, not at all. It just looked like you had something on your mind. So that means it was obvious. Whatever is bothering you, you can talk to me about it if you want. Thanks, Sucrose. Well, the truth is, I don't really know how to act around Amber and the มาม่ากิน others. เลยค่ะไม่เอามาม่าไข่เจียวฮะง่ายเกินไปงั้นทำลาซานญ่ากินเลย Really? จริง I เชื่อ thought อ you ยู่ two were ทำลา good ซานญ่ากิน friends. เลย We are. Amber's a really important friend to me. I don't know. I guess if I'm being completely honest, the problem's probably with me. The first time I came to Mondstadt, I was really immature. I didn't want to let people in, and I was generally pretty off ทำแย่ with กับทุกคนไปหมด everyone. เลยเอมเบอร์แทบ Amber was the one จะไล่ตาม person who ฉัน didn't give up on เป็น me. เพื่อนฉันตลอด If เลย it wasn't for her persistence, I wouldn't have found a friend at all. Without Amber, I might not even be here today. And because of that, I really look up to her. I think of her as my role model, and hoped that maybe one day I could learn to be like her. But after trying and failing for several years, I think I finally realized I'm no Amber, and I never will be. โอ้ Looking back, it seems silly that I ever thought like that. We're nothing alike at all. My personality's so weird. I always get so anxious and I overthink everything. ดูดิน้องแบบบิด Aw, Kale, don't say that. Sucrose, would it be okay if I told you a bit about my past? อยู่ๆก็อยากกินหมูทอดเธอขัดฟิลโคเล่มากนะจนถึงตอนโลกไม่ได้หายขาดทุกคนครับต้องไปอ่านมังงะนะครับถึงจะรู้หรือดูคลิปเอาก็ได้ I already knew bits and pieces about her, but still. แม้ว่าเคยได้ยินเรื่องราวส่วนมากของเธอมาบ้างแล้วแต่ทำไมเธอถึงต้องได้เจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะแล้วดูหน้าน้องแบบI'm sorry. We've only just met and I'm already dumping all of this on you. No, it's fine. I'm really glad that you're willing to tell me all this. People don't open up about their deepest feelings unless they really trust the other person. Don't you think? At least, I think it's kind of an honor. And, I mean, you've probably noticed by now, but I don't have the best social skills either. I always just end up talking about the things I'm interested in, and going on and on. มาดูหน้าน้องดิ But even so, you still listen to me when I talk my head off about alchemy. It's a relief to listen to you talking about yourself for once. If you hadn't told me all of those things, I อาร never มณ์เหมือน would บิน have บลั guessed ม that ครั้ง you นี้ struggle มันเป็น so บท much. แห่งสาวๆนั่งคุยกันอะ Really? Yeah. Everyone has their own problems to deal with. I certainly do. All the feelings that you talked about just now, I totally get it. It takes so much more effort for us introverts to fit into a crowd. When you were saying about how you try to think about what to say in advance, and you're constantly terrified of saying the wrong thing and making things awkward, in fact, before meeting you, I'm not very good at giving words of comfort or anything, and I'm not gonna tell you to just get over it โอ้ or จนจะเอา stop บะหมี่มา worrying ให้เล about ย it.
อย่าบอกนะที่แบบเงียบไปนานๆนี่คือกำลังนั่งหา Sucrose อีโม has จิ stopped บะหมี่ talking, but for some reason, this doesn't feel awkward at all. Maybe she's right, and we're more similar than I realized. อืม In Sumeru, I always like to find a quiet place to just sit and watch the scenery, but it's always by myself. I never thought there'd be a day when I could do this with someone else by my side. อ่าเชี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าโคเล่นั่งพับเพียบอะเชี่ยโคเล่นั่งพับเพียบโคเล่นั่งพับเพียบลูกนั่งพับเพียบเหรอ Mondstadt's breeze is so gentle and soft. อ๋อลูกกำลังนั่งพับเพียบ Hey, อยู่ Kale. See that cloud over there? Doesn't it look like one of my test tubes? ไหน I don't think so. Then maybe we're not quite on the same wavelength on ทาง everything. ทัศนวิสัยสินะ At least. Thank you, Sucrose. I feel much better after talking to you. Yeah, it helps a lot, doesn't it? Your two of my favorite things อ่า I've เขาก็ made. ขับไปคุยเรื่องงานใหม่ They're ละ really cool. I think you might like them. Oh, okay. Yeah, Yeah, you'll definitely have to share them. I brought some crackers with me. เอาขนมให้ You ด้วย want one? มีรสชีสกับรส There's ซอส cheese มะเขือเทศ flavor or tomato flavor? โอ้โห my god Sure. I'll try the cheese one. โอ้น่ารักกันจังวะ Aw, look! They're enjoying the scenery together. อืม Shall we go play with them? No, it's fine. Let them sit for a while. We're not what Colleen needs right now. She needs a new friend. Someone different who's never met her before. I don't get it. Is there a difference? There is. You'll understand once you're a little older, Klee. People can draw different kinds of strength from different kinds of friends. And right now, Colleen needs someone that's just not the same old me. อ่ามีแค่ฉันไม่พอหรอกนี่ทางด้านฝั่งนี่ตึ๊ดที่แน่ๆคืออยู่ได้ยินเสียงเขาซัมมอนมอนเตอร์ขึ้นมาแล้วล่ะTake it easy. ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจริงไม่ต้องตีแม่งก็ได้หรอกเนาะมันไม่ใช่มอนแบบมอนอะปึ๊บโอเค Star Snatch Cliff! We made it! Help! Oi. I beg you, please don't let go. เฮ้ย Who's that yelling? Let's hurry and take a โรซาเลียมันจะฆ่าใครอะ Timaeus? And we also have Rosaria and Mona? What kind of mishmash ensemble is this? Good question. What kind of a motley crew is this? It's been a while, traveler. สวัสดีทุกคนสุขสันต์เทศกาลเป็นบูมนะวิน You บลัม two นะ are looking pretty good. Yep, we're definitely faring a lot better than this poor guy on the ground. Hey, please don't rub salt in my wound. I really have been trying my best. โอ้กำลังสู้เพื่อชีวิตอยู่นะเว้ย Oh, you're one to talk. If this sister hadn't grabbed you in time, then you'd have been seriously hurt, if not dead. I know. I really am grateful, miss. I can't thank you enough. Don't mention it. Just lending a hand. โอ้ Quite เช literally. สเตอร์คนนี้คือสภาพเหมือนจะไป And had ฆ่า you คน not มากกว่า lent him a hand and pulled him up, วันนี้ he และ would รา have ตรี gone สวัสดิ์ tumbling นะครับ down ผ the ม cliffside. เอ้าคุณอัลฟายังอยู่เหรอครับผมคุณไนท์นะครับครับผมคุณอัลฟาคุณไนท์นะ What happened? Did Timaeus almost fall off the cliff? Well, so what actually อ๋อ happened เกือบได้เป็น was ฉี่ๆแล้วสินะ I came to Star Snatch Cliff today to pick some flowers and ran in. But you still came up here at... Yes, I did. Oh, I hardly think giving flowers to your... It's rare to run into someone with a death wish in this. I don't have a death. I'm telling. Okay. I was looking. So that... ด้วยความที่เราไม่ได้ซิมสองตัวนี้เราก็จะไม่ค่อยอ่านสักเท่าไหร่เราก็จะโอเคเล่าเรื่องราวพยากรณ์ซะ See. I can't. Oh, I guess I came here because I wanted to give some Cecilia. No. Oh, you. You said you need clues, right? You can be on. All right,
Then let's head back for. Will do. โอเค เย้แต่ก่อนอื่นเนี่ย เธอบอกว่าเธออยากได้ดอกไม้พวกนี้ไปให้แฟนเธอใช่ไหม แน่นอนว่าฉันจะไม่ให้ ฉันจะเก็บ ฉันต้องเก็บไว้ก่อน ในอนาคตไม่ค่อยน่าจะได้เดินมาแถวๆนี้บ่อย นี่เก็บแม่งให้หมดเลยจะมีกี่ดอกหัวหมด ไหนแถวนี้มีดอกไหนอีก นี่ใช่ไหมโอเคไหนนี่เก็บมันให้หมด เป็นจุดเก็บดอกไม้ที่รู้สึกฟินมากอะแถวๆเนี้ยแบบนั่งอยู่กันเป็นกระจุกเลยอะแบบโอ้ฟินกว่านี้มีอีกไหมประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะปะจริงๆรู้สึกว่าแบบไอเควสนี้อีเวนต์นี้เนี่ยแม่งยาวกว่าบทธรรมดาอีกนะที่เที่ยงคืนแล้วอ่ะยูควรที่จะเลิกไลฟ์ได้แล้วอ๋อนี่คือเมลบ็อกของเธอเหรอเชี่ยเมลบ็อกสวยเหมือนกันเนี่ยนี่มันมาแคะเมลกันอยู่ Oh, but it looks. Welcome back. Yep. We got back a little. We got real. Don't worry. We've already wrapped up everything. Traveler, Paimon. You're definitely your. Wait. ได้เลย Actually, เขาจะเปิดกล่องดูแล้ว one thing that still needs taking care of. I'll go with Suku. Yeah. Now would be a good time for a break. Once everything is ready. Sounds like a plan. ใครอะมึงหรือเปล่าไม่ใช่นะ ไปที่ร้านอาหารกู๊ดฮันเตอร์ยูคุณเจ้าไปนอนละโอเคครับผมยูว่ายูไม่น่าได้จบอีกอันหนึ่งแน่ๆเลยอะ This one and this one. Ooh, and this one. ไพมอนกำลังผ่านโมล่าฉันสุดแรงเกิดเลยอะ Hey, Paimon's really hungry. And don't forget, Paimon's also ordering for you too. It's not like Paimon's gonna eat everything by herself. นี่เวลานี้เพิ่งค้นพบว่าอะหิวนิดหน่อยจริงๆนั่นแหละ คุณฟ้านอาหารทั้งมื้อกับไพมอนจนอิ่มพุงกลาง Ooh, Paimon. Is everything packed up and ready? Yes, everything's ready. I must please feel. อ่า Enjoying the scenery? Oh, Tone Deaf Bard. Are you here for some food as well? สั่งอะไรให้นายกินหน่อยไหม Oh, I can put something on your tab? Well, that's a pity. I already had a few drinks before coming here. I shall take you up on your kind offer another day. There should be no shortage of Anywho, you should be getting ready to thank me. I come bearing good news. What kind of good news? Behold! นี่กระดาษแผ่นนี้ที่อย่างง่ายกับประโยคที่เรื่องราว กับคำไล่เวทมนต์ It's Right. what you need the most right now. The คำตอบของ answer พ to ยา the กรณ์ไงล่ะ prophetic puzzle. ฮะ Simply head to the location marked on the map, and you'll find the lantern you. If I were you, I wouldn't just go and reveal the secret right away. As you've seen, a lot of people have been laboring hard to uncover the. A secret is like a well-aged brew. The นะ aroma ทุกคน from ต้อง the ร่วม bottle เปิดด้วย is กันถึงจะมี sweetest ความห when มายนะ revealed in the company of friends. เข้าใจ Then แล้ว it's ล่ะ settled. Oh, you're starting back. I sure am. Anyway, โอเคไว้เจอกันนะนู่นนี่นั่น Venti always looks so relaxed whenever. Excuse me, if you don't mind. คนนี้มาแล้ว Oh, who are you? You may call me Scarlet. สกาเลตJust like you, I'm a traveler visiting Mondstadt from another land. Mind if I buy you a drink? Leaving the door open for another time, I see.
I can tell that you've dealt with a lot of people during your travels. You can tell? Well, we are very experienced adventurers after all. I can. That's why I tried to strike up a conversation with you in the first place. I was on my way to go shopping earlier when I overheard your conversation next to the crafting bench. From what I could gather... Yep, Bazaar is Don't you think it sounds just like the kind of story that would happen in Mondstadt? Anyway, not so much the... I was born as it happened. What do you think about... It certainly lives up to it. We think so. So, about the prophecy... Thank you. You're very... I'll leave it to you. Okay. She definitely isn't dressed like a local, huh? Where do you think her hometown... Please find me one who would never lie, as well as a legend that never ends. โดนโรซาเลียละ I never thought I'd have someone secretly following me, even in a free city like Mondstadt. Good day to you, miss. โดนสะกดรอยโรซาเลียมันเป็นตัวละครที่ยูไม่เคยไว้ใจมาโดยตลอดเลยนั่งยาวๆทุกคนครับผมบอกให้ยูชื่นใจหน่อยครับว่าทุกคนจะดูตอนที่3หรือว่าเราจะพอกันแค่นี้คือยูได้เรื่อยๆครับผมที่แคนาดาเป็นเวลา10 โมงแต่ว่าทุกคนจะไหวกันหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าทุกคนจะไหวกันหรือเปล่าเอ่ยมันยังเหลือเนี่ยมันยังเหลืออีก1 เควสตรงนี้ซึ่งเราก็ได้ของขวัญด้วยเป็นของขวัญวินบลัมปกติมันไม่ให้หรอปกติให้ตังค์จะเหี้ยมากนะถ้าแบบเปิดของขวัญมาปุ๊บแล้วมันมาเป็นแบบเป็นสมุดอะซึ่งมันเหมือนกับ2 อันแรกไหวโอเคปะงั้นไปยังเควสเลยยูอยากจะฟังจังเลยว่ามิก้าเขาจะพูดอะไรเควสอยู่ไหนวะเชียร์เควสอยู่ไหนอะต้องรอ8 โมงกับเที่ยงของวันถัดไปโอเคเรียบร้อยติงเอาเมื่อกี้นี่ยูปรับเวลาขนาดนี้เลยเหรอจำได้เลยนะว่ายูยังไม่ได้เอาเมาส์ไปบนรอบหนึ่งเลยนะโอเคปึ้ง It's time! Let's go meet Sucrose and Kale at the crafting bench! นี่เจอแล้วจ้าเดี๋ยวยูขอเคลียร์เลก่อนนะครับเลยังไม่หมดถุงพอดีมันอยู่ก้นถุงแล้วขี้เกียจหยิบมาเดี๋ยวมือมันเลอะ Traveler, Paimon, great timing. We got a กล่อง lot ใน of ซองจดหมาย letters เยอะ in เล the ย mailbox, and I just finished sorting them into 4 groups. โอเคทุกคนบอกว่าดูต่อได้ยาวๆไปเลย Well, ไหน the real work hasn't even started yet. มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างคำตอบของความสุขสำราญบนฟากฟ้าตรวจสอบเบาะแสและอ่านจดหมายแหมตอนที่ฉันจะกินเลนะเบาะแสกดตัว E ออโต้เพลย์ได้ไหมอ่านเบาะแสออโต้เพลย์ไปก่อนโอ้ยไม่ก็โอ้โหแป๊บนึงนะขอกินเลก่อนตั้งแต่แยกจากพวกเธอวันนั้นฉันก็เอาแต่ลองไข้ควรถึงคำพูดในคำพยากรณ์ดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริงฟังดูเป็นประโยคที่ย้อนแย้งกันนะลองคิดดูสิโหมันยาวมากเลยอะมันไม่อ่านแล้วกันนะอัลเบโดโอเคของซูโครสแล้วก็ของคนอื่นๆโอ้โหตาย
แล้วต้องอ่านบทนี้เลยไหมเนี่ยไม่อ่านละโอเคเนี่ยล่ะ Let me May quickly ala. summarize what we found out about Tainari As for here's what we've Mona said that she Mika didn't Amber also wrote in. As for what Timaeus and finally, Lisa believes that legends live. So, what are the... You're really smart, Paimon. I bet you can figure. Or, let's all share our thoughts. ฮะโอ้ยเมื่อยคอมาก Wait! Wait for me! Huh? Timaeus, what brings you here? I'm sorry, I really am. The time just got away from me and I didn't get around to writing that letter. However, I'm happy to announce that I think I can be the one who would never lie. Huh? This is kind of sudden. Come on, Not that we don't trust you, Timaeus, but, could you elaborate a little after you catch your breath? Of course. Do you still remember the time I... คุยกับหยินได้ไหม collaborated with a certain... Well, basically, she helped me out a lot with my research into potion making. Wait, so Ying is the girl from Lille that Sucrose mentioned earlier? หยินป่ะคนที่พาเราเข้าไปในสถานที่สักที่หนึ่งอะตอนนั้น I อะ always assumed you were hard at work every time we saw you at the crafting. No, anyway. So, at Star Snatch Cliff, you were picking Cecilia's as a gift for Ying-ar? Well, that's right. The Cecilia flower is said... I know full well that Miss Ying-ar is... which brings me to the subject of the But yesterday, Albedo told me that Sucrose has been working hard to help another girl achieve her dream. And when I went to take a look at our roster, I saw that she'd done my remaining work for me. I feel incredibly... I've been spending all of my time in my own fantasy world while everyone else has been bending over backwards to help other people. How could I ever hope to be worthy of Miss Ying-ar's love? Oh, Timaeus. And that's why I've decided to join you. But then what about Ying-ar? Yeah, haven't you been planning this for over a month now? You said you were going to invite her to Mondstadt. Yes, I did mention in my letters that I'd like her to visit, which is why I just sent her another gift with my hand-picked wind blooms, along with a handwritten letter. I explained that a matter of great importance has presented itself to which I must devote my full attention for the time being. As soon as it's resolved, I'll make haste to Lille to pick her up in person. I made sure to pack... โอ้ย point พี่ครับทำไมพี่พูดเยอะจังเลยอะ thank you. Okay, great. โอเคน้องจะผ่านไปคุณกับคนอื่นตัดสินใจที่จะเหลืออ่านไม่ทันอะ How will do the honors? We have with us here the Nee. flower, the guide, the legend, and Timaeus. Huh? Why did you only say Timaeus' name? You should say my name too. All right. We also have Klee. That's me. นี่ With Klee here, this all somehow feels like we're getting ready for a field trip. There's nothing wrong with a more relaxed พอเราเจอ atmosphere, คลี is ปุ๊บ there? แล้วดูรู้สึกว่าเป็นเด็กน้อยคลีเขาเอาคำตอบมาด้วยหรือเปล่า Of course. We will soon see if my hypothesis has any merit. Actually, I'm still feeling a little nervous. Me too. Weren't you all fired up? Yeah, you're right. Actually, I'm a little worried too. I know what you're feeling. Saying anything becomes so much harder when there are so many people watching. Well, Oh, we know something about that. What? นี่คนแต่งเรื่องขึ้น Wow, that's amazing. Then we'll let you lead the way. โอเคอารมณ์เหมือนแบบเวนติบอกกันแล้วเวนติสปอยเรามาแล้ว เราทำทรงหล่อได้เลยเวนติอยู่หลังเราอยู่เราก็จะไปในสถานที่ตรงนี้รถเลข1 กระดกไปสถานที่
เดี๋ยวนะ เป็นสถานที่ที่โคมไฟสุขสำราญอยู่ According to the map, it should be somewhere around here. ไหน Aw, I don't see any lanterns here. ไหนไม่เห็นมีเลยแลนเทิร์น Now that I think about it, the prophecy didn't say anything about what the lantern utmost joy actually looks like. Traveler, are you trying to figure out something else from the paper? ไปหน้าขึ้นตามหาจากท้องฟ้า Paimon's reading too. But there's nothing above. บนกระดาษเขียนมาอีกว่า ตอนนี้ควรอ่านคำได้แล้วนะ สภาพนะ Place the squirrel on the back of the pointy-eared cat, and a pious puppy will open the doors to show you the way. Look! The wind is blowing! What a strong wind current. เฮ้ย Let's ride it up and see where it leads us. คือจู่ๆจะมีเกาะขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ Huh? We'll have to fly up. Here. เฮ้ยแล้วคนอื่นเขาไม่ร่อนโชว์แล้วหรอ ไอ้นี่ป่ะโต๊ะน้ำชาที่เขาลงใน YouTube อ่ะ ตอนนี้คือแดดแม่งค่อยๆไล่ยูมาแล้ว Island get up here in the sky. Did somebody make it? Just to be safe, I've been jotting down our แป๊บ entire นึงนะยู route ขอเช็ค here. หน้ายูก่อน This ว่า way, no ห one น้า will ยู get lost. มันหลุดหรือเปล่า เพราะว่าพอยูปิดม่านปิดอะไรอย่างเงี้ย บางทีหน้ายูมันจะแทร็กได้แย่ขึ้น ไหนหน้ายูน่าจะโอเคแล้วนะเอ๊ะ Oh, good thing. Who would have thought we'd find this kind of table here? 357 มี7 I never would have guessed that such a place. Wow, look at that pretty lantern on the table. There's even a chair for each side of the lantern, too. Huh? There seems to be something on the back of this chair. Let me have a closer look. ไหน Take your seat, present your answers, and well, as far as So we just need to do as it's. Wait a second. ไหน What is ทำไม it, เหรออาเบโด Albedo? We'd better make sure this place is safe before taking our seats. โอเคอาเบโดก้มหน้าตรวจสอบสถานที่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเหล่านี้ Questions and แล้วดู doubts คลี aside, the scenery. คลี How ก็ is คือ everything, Albedo? Everything seems to be fine. I didn't find any traps or suspicious mechanisms. แต่ตอนเนี้ยได้ยินเสียงยา But I also couldn't. Well, it seems that wrong answers won't have any catastrophic consequences. Everyone, I would like to suggest that we try some risky answers on our first attempt. Let's reserve our most confident answers for the second round. That sounds kind of smart. But what? I get what he means. If we do as he says, then we may be able. I see. Uh-huh. Mona, is there something wrong? Oh, are you hungry? I brought some snacks. โอ้ยไม่น่าหรอก Thank you เอ้า for offering, Oh, Clee, but okay. while Albedo was checking just now, I gave my scryglass a spin, hoping to find some but there's a strange aura to this place. It's almost as if someone has มัน been จับตามองพว staring กเรา at อ me ยู่ as อย่าง soon นั้น as อะ we stepped foot in here. But if nothing here has actually been physically tampered with, then no. อีกฝ่ายจะเป็นฝั่งอันยิ่งใหญ่ What do you mean, Mona? Who could it be? Never mind. It's not like I've got any proof. Don't leave us on the edge like this, Mona. โอ้ยอย่าหลอกให้รู้แล้วจากไป อย่าทำให้อยากแล้วจากไปแบบนี้สิ I'll just do what Albedo said. Yes. Let's test the hypothesis together, Clee. ปะโมนา มาด้วยกันสิ Okay. ปะ You can do it.
Then I would fetch a tetratanic sweet flower. ขนาดใหญ่สีเทา Alright, I'm up next. My part of the Kale, I hope you found your answer. My answer is, for a long time, I have been guided by others. It's taken me a while, but I finally made it to where I am today. Although I still haven't made a name for myself, and I'm still quite immature, I would still like to put my name forward. I want to help others the same way Amber, Master Tainari, Sino, and everyone else helped me. All right. It's up to me to answer the third part. I'll submit myself as one who would never lie. Although I've never really had any other virtues or talents, I'm confident that I've always been an honest person. I'd like to thank everyone, too. And last but not least, I will answer the final part of the prophecy. There's no tale more befitting the title of a legend. Wait! The lantern just lit up! Whoa! All four sides of the lantern are glowing! Huh? But... แต่ว่าเราเลือกคำตอบที่ไม่แน่ใจว่าถูกต้องนี่นา Kale, could I ask you to stand up for a second? Oh, alright. อ้าวแล้วเขาก็นั่งแทน Huh? What's going on? Why is it lighting up regardless of who's sitting in the chair? Didn't it say... It's pretty clear now, isn't it? We've just proven that there is no right answer for this prophecy. ยังไงอะ No right answer? But how... Although the instructions had come from an old and enigmatic prophecy, it is in fact... And to think, I never expected you to actually find this place. What? There's someone else here? We meet again, traveler. Hey! You're that outlander we met the other day at Good Hunter! It's all thanks to you that I was able to find this place. Good thing that you were too preoccupied with the prophecy to notice someone tailing you from the shadows. Oh, is that so? Then, why do I spy yet another person following in your shadow? Wait, really? There's no need for pleasantries. You should know I'm here for you. Is it just because I'm a visitor from abroad? I was there when you snuck your way into Marjorie's place. So you had your eyes on me even then, huh? That was 2 whole weeks ago, you know. It's hard not to notice you when I'm on duty every day. All right. In that case, I'll admit it. I was the person who slipped this prophecy into the storybook. Huh? But why? Then, does that mean... Don't worry. Even though you probably have plenty of reservations about me, you can be sure that the prophecy is genuine. เป็นของแท้แน่นอนนะ Many of you here today may have heard the code name of the one who left the prophecy to me. She hailed from an ancient assembly of powerful... ตัวเอง Guessed. It's... so you're B's student. It's an honor to meet you. I am Scarlet, the successor of Jay. Well, what are you talking about? It's a long story, but I'm not quite sure that since you've all spent so much time and energy trying to decipher this prophet, the lantern has already been lit. Now then, อะไรอะ please allow me to disturb your happy peace. คืออะไร Why did this little thing just light up? How strange. Hello? On the other side of the lantern. Can you hear me over there? Mom? แม่ของนี่เหรอ Oh, I hear many youthful voices. Madam, I am Scarlet, the successor of Jay. Oh, since we've last gathered, Jay's successor has already become so reckless and bold. Unbelievable. Wait. Why are you talking just like the old hag? Old hag? Who would dare say that? Is that Mona? Oh? Who are you? Who dares imitate my master? And what of imitation and mimicry?
It has always been a fool's errand to mimic and learn from humanity. ทำไมหน้าอยู่อย่างนั้นน่ะอ๋อหน้าอยู่หลับตาเฉย Oh, อยู่น่าจะหลีตาอยู่เมื่อ I'm กี้ here too. คุณน้าอลิสอ๋อนี่ไงแม่ของพี Mom, why are you trying to talk like other people? So I see everyone's here. Well then, my warmest greetings, everyone. Miss Alice, why would you? Well, it's been many years since this lantern last lit up. You can't blame me for thinking that one of the old friends from my youth may have decided to catch up again. Huh? She sounds so... And if I recall correctly, we left this lantern in the care of the Animo Archon Barbados. You must be commended for uncovering an artifact entrusted to the god of wind himself. ดูถ้าคนจะหาของที่เทพแห่งสายลมซ่อนเอาไว้เจอสินะเก่งไม่เบาเลย Tell me, are you sitting around my beloved tea party table? It's a really long table. Oh, so you are. I suppose this means even the Animo Archon has granted you entry to this place. Was all of this Scarlet's doing? Wait. Paimon's completely lost now. So what was this assembly you were talking about earlier? Oh, Miss Alice, would it be all right to leave the explanation of that to you? Well, you should be rewarded for making it all the way up here and activating the lantern. Now then, let me tell you a long and ancient story. ได้เลย Ever heard of the Hexenzirkel? As the spooky name suggests, it's a secret society. Once upon a time, it even challenged the Animo Archon himself. But he replied, "Let us make music, not war, and resolve our conflicts through song." From then on, the mages would only ever convene in the woods, in the skies, or on the edges of cliffs. At these tea parties, they discussed their stories and secrets and resolved their differences, as the tea and cakes bore witness to their pledge never to fight amongst themselves. Yesterday, I snuffed out the life of my beloved. He had grown old and was extremely sick. He loved me dearly, so I took his fate in my hands and ended his pain. I'm raising a son. Of all the children I had, he's the only one left. But I suppose that still makes me a mother. My lifespan is nothing compared to yours, so I wish to leave you with my storybook. Actually, maybe you can pass it on to your children one day. Oh, this looks interesting. Let me scry. My dear sisters, we mustn't let prophecies threaten our bonds of friendship. Even the most frightening witch was once a little girl, and growing up can be so tough. Sometimes we all need to vent our troubles to the wind. Even if the nations go to war, or the sky falls down, the mages' tea parties shall forever be held around this table. Okay. So this is where the legendary mages held their meetings. สถานที่ชุมนุมของแม่มดนั่นเอง That's right. We often met here to chat and have tea. Then what about the part saying that if we light the lantern of utmost joy, we'd receive a supreme blessing? About that. I never expected anyone other than Jay to actually read the full contents of that prophecy. It's a little embarrassing. ฉันเริ่มเขินแล้วนะเนี่ย The truth is, that prophecy was actually just... So it was indeed written by all of you. I must thank you for resisting the urge to immediately reveal the truth to everybody, Albedo. Knowing you, you probably figured out everything the moment you laid eyes on the message. No, it took me A flower that is not of this world, a guide who will never get lost, one who would never lie, and a legend that never ends. These 4 descriptions signify 4 individual mages.
When a member of the organization had to leave the group to spend the rest of her days with her beloved, a flower that is not of this world. If there's anyone in this world who could create a flower species, the guide who will never get lost is N, otherwise known as Nicole. You may not have encountered her yet, but she is a truly extraordinary woman who has made this world's direction and order her subject of study. Some of you may be fortunate enough to have already heard. She has a tendency to หรือว่า Fishby hat อ๋อ Scaramouche จะเป็น If one day you would be unfortunate enough to run into a truly dangerous situation, she may use her voice to guide the way forward for you. Who would have guessed that there are so many? The one who would. As for a legend that never ends, you may not know M in person, but you've likely encountered one of her works. Have any of you ever read The Boar Princess? Huh? I'm pretty sure every child in Mondstadt has read that book. It's also one of my favorite stories. M was an exceptional human writer who used her prose to teach me the meaning of grief. Don't you think such a person would deserve a seat at the mage's? Paimon's getting more. It may sound hard to believe, but I can attest to everything that Alice has said. Jay was also a mortal who aged and passed on. Alice, you've never acknowledged any of Jay's successors. Do you also want to become? Title aside, I think I'm more interested in the meaning and purpose of the Hexen Circle. I used to think that the Hexen Circle was a group of women who could. Do you เชื่ think อ less เนื้อ of เรื่อง us มัน now? แบบมันพาไปหาแม่มดทั้ง No, 7 not ทั้ง at 8 all. สักอย่างหนึ่ง You're right. แต่แม่มดมัน I've never เขา acknowledged คืออะไรอ่ะ any. เขาอยู่สูงกว่าเทพหรือเขาอยู่ต่ำกว่าเทพอ่ะ finally peeked แล้ว onto เขาทำอะไร Alice's อ่ะ Now is not a good. เขามีหน้าที่อะไรอ่ะไม่ใช่เทพทำทุกอย่างหรอ From all Precisely. There was only one way the letter could have been interpreted. Please come to see us. So, All journeys are. Dear child, I believe you can also understand what I am talking about. We women will, but no matter how hard things may become, we will cross mountain as long as we can be with our beloved friend. อะไรอ่ะ I still don't get it, but I do know that all the mages are Mom's best friends. คลีไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่คีรู้ว่าแม่มดเป็นเพื่อนของมัมม้าหมดเลย If you ask how I see it, the Hexen Circle is just a group of ladies that I spent my youth with. Anyway, I'll introduce some of the other members to you all later. I still have a few things to attend to, so this will have to do for today. Todoko says bye too. Goodbye, darling, and farewell to all of our other friends as well. I'm sure we'll see each other again. Now that I think of it, isn't it getting close to that time of year? Yes, it's Wind Wind Bloom Bloom. again, Alice. อ้าว Wind Bloom เหรออ้าวขอโทษเทศกาล Wind Bloom มาถึงอีกแล้วคุณอลิส It's also a special anniversary date. I'm sure. Yes, I do remember now. It was on this day many, many years ago that Jay เข้า tied สู่ the วิธี knot. วิวาห์แต่งงานใช่ไหม Just in time for the Festival of Love and Freedom. Everyone, please enjoy this year's Wind Bloom Festival to the fullest. แล้วจากเสียงอลิสหายไปของไฟก็มืดลงแล้วกลับเข้าของเครื่องใช้ปกติ ทุกคนอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเอง แต่ไม่นานก็เริ่มคุยกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนคุยกันพลางกลางเครื่องล่อนเวหาบินไปยังเมืองมอนสเตดคือกลางเครื่องล่อนแล้วก็บินไปที่มอนสเตดแล้วก็คุยกันนะตอนนั้นนะเชี่ย Whoa! Albedo! Why didn't you tell me we'd have to glide all the way back down? เชี่ยแต่ว่ามันจะไปถึงได้ไงวะวาร์ปไปแล้วกันใช่ปะเชี่ยมันก็ไปไม่ถึงอะถ้าไม่มีแอมเบอร์หรือไม่มีไฟเออร์เวิร์กอะไรก็ตามที่ช่วยทำให้แบบจุดตัวเองขึ้นไปเนี่ยมันไม่น่าถึงนี่ชึบฉันมาก่อนเธออีกฉันใช้จุดวาร์ปเอ้ยนกแหวะ Are you okay, Timaeus? I'm fine. I'm just a little glider sick, that's all.
You may want to look into getting your own gliding license when you have the time. It might prove helpful to you. Okay. Sure thing. It sounds like you've still got something on your mind. Why don't you tell us? We're all happy to listen. It's nothing, really. It's just, but of course. If anything, it should be แสง my จ้ามาก fault. แม่ No. I didn't mean to blame the two of you either. Well, that aside, Oh, Miss Ying-ar. Hey, you three? You may want to look. Huh? ไหนใครมาหยานเหรอ Miss Ying-ar? oh, so ยินมา that's him? I am so sorry, Miss Ying-ar. But how did you... I mean... Are you so happy just to see me? Of course I am. I'm so happy that, โอ้โห I don't, พูดไม่ออกเลยครับ Sorry, I was ready to give you a harsh scolding, but now that I've seen you like this, I suppose I could let you off the hook this time. You said you couldn't come to pick me up because of a very important matter, right? Well then, of course I had to come and find you instead. นี่ Should we go see how they're doing? I wouldn't. You'll get hit by a forest boar if you interrupt a couple's romantic conversation. Oh, really? เขาก็จู่จีกันอยู่ โอ้ยน่ารัก I am so glad to see Timaeus find his happiness. I have to say, I'm even more envious of you, Sucrose. You can be happy just to see others happy. And you get, but I've never visited Sumeru or made many friends from outside of Mondstadt. Maybe I'll get shy and flustered when I meet other people I don't เชื่อ know ว่า in เดี๋ยว the ใน future. เทศกาลต่อๆไปของซูเมรุซูโค้ดอาจจะมีบท That's okay, since we are so alike. โอ้ยดู You probably ดูความ get น้อง what จะ I'm ร้อง trying to ไห้ say. น้องแบบอย่างเงี้ย You just need to believe that all of your issues aren't really well, that's a topic. My mom brought it, but she also said, why don't you... Okay, I'll try my best. They are really having a great conversation. Paimon can't even find a moment to join in. แบบนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอไพมอน I nearly forgot. This is for you. This texture. เม็ด Are พัน these เหรอ seeds? Yep. I believe I mentioned my sweet flower research to you before. These are the seeds of the sweet flower cultivars that I've worked on. ดัดแปลงมา It's nothing too special, but they're the best cultivars that they're super sweet and easy to grow and keep. หวานมากแล้วก็ดูแลง่ายมากเลย I'm also submitting them as my wind blooms for this year. I thank you. I'll plant them in the Avidia forest and take good care of them. หวังว่าการที่เราเอาเมล็ดพันธุ์จากต่างแดนไปปลูกอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะไม่ทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนนะครับผมเริ่มง่วงละเควสก็น่าจะเริ่มใกล้จบแล้วด้วยเหมือนกันครับ Kale, please take these notes with you. นี่เอานี่ไปด้วยนะเอาโน้ต I've นี่ไป heard ด้วย that you've been working hard on your studies. โอเค I don't know what to say. Sucrose, now's your chance. Didn't you want to collect a breath of joy? Huh? You're right. I almost forgot. Kale, can you exhale once into this test tube? I will save this breath of joy and use it in my research. ทดสอบลมหายใจด้วยนะ Oh, really? Of course. อะไรอ่ะเสนอทดลองทีหนึ่งของเหลวปรากฏสีม่วงอมชมพูสวยงามฮะหลังจากนั้นหลอดทดลองก็มีกลุ่มเมฆเล็กๆระเบิดออกมาคอยเคว้งคว้างกลางอากาศแล้วกับมัชเมลโล่ก่อนที่จะบินหายไปกับสายลม Huh? It was like a little cloud of happiness, but now it flew away. อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง Well, luckily, there's still some breath left in the test tube. I'll seal it up for now. I'll keep working on it and let you know as soon as I have any breakthroughs in my research. Yeah, you can write to me. I'll be sure to respond as soon as I receive your letter. Oh, it looks like you found a new pen pal. อ้าวเพื่อนทางจดหมายคนใหม่แล้วสินะ Master Tainari! Sino! If your friendship was forged in a test tube, does that make you test friends forever?
That's it. I think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. All that matters is that I've enjoyed Mondstadt immensely. The dragon here possesses a majestic form. Huh? Oh, that reminds me. Traveler, this card back is for you. ฉันมีด้วยเหรอทำขึ้นพิเศษไว้ใช้โน่ใช่เหรอ Sino wanted you to have one for yourself. If I had to guess, I'd say he probably wants you to use it if you challenge him to a duel. I'm a master of the game. Do you dare challenge me? Can you believe this guy? Huh. Let's knock him off his... Wait! I've got something to give you. Huh? Yeah. I figured I should follow local Mondstadt customs and prepared a few เตรียมข small องเกี่ยว things กับ themed วิน after บลูมาไว้ I made these bookmarks from Sumeru roses at the hotel during Windbloom. But Tainari said that we're not anything like an academic family. He wouldn't write joint papers with us. Well, เฮ้ย in งั้น this ผมไปนอน case, ก่อน we นะ can ครับผม consider สวัสดีครับ ourselves as โอ้ได้เลย regular ครับผม siblings. กูดไนท์ And นะค that รั should be บ just fine. I agree. Oh, and here are some Padisara seeds as นี่ well. มีพาริ These ซาร่า are for the ซีดให้ด้วย traveler. นะ Whoa, are these really for us? ขอบคุณมากเลย So, one of them, although they're not, I want to give them to the people I feel thankful. The real blessing in life is when you are surrounded by people who you'd miss day and night. นี่ And who you'd want to see even if that meant crossing mountains and oceans to do so. I'm so happy to hear you say that. Sucrose, do you see that cloud over there? Huh? ไหน Doesn't it look เหมือน just หลอด like ท your ดลอง test ของ tube? คุณเลย มีรูปเมฆให้ดูไหม โอ้ไม่มีรูปเมฆให้ดูหรอโอ้ยอยากดูรูปเมฆอ่ะ มีเมฆให้ดูไหมอ่ะ ไหนคือเทสทูบของเธอ ไหนคือเทสทูบอ่ะ โอ้นี่แต่เดี๋ยวนะ ได้ซีดมาด้วยใช่ไหม ไหนเมล็ดพันธุ์อยู่ไหนนะ หรือว่าเมล็ดพันธุ์นี้แบบเอามันไปปลูกได้ อ๋อ นี่ไง เมล็ดพันธุ์บาริซาร่าโอ้สภาพมากตอนนี้ โอ้นั่นแหละครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอีเวนต์เราก็ค่อนข้างที่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้การรวมพลของเราก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ทั้งหมดนี้เราก็ทำเสร็จหมดแล้วด้วยครับดังนั้นเราจะเป็นที่ร้านค้ากิจกรรมแล้วก็โกยของทุกอย่างมาเลยดีกว่าครับไปโกยของกันดีกว่าครับเหมามาให้หมดครับมีเท่าไหร่จัดไปให้หมดเอาไปฮึบเอาให้หมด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 ฉันจะโลภฉันจะเอาและแน่นอนว่า60อันนี้ฉันขอนะจ๊ะนี่ต่อไปเทศกาลอันนี้แน่นอนครับว่าเราต้องเอามงกุฎก่อนครับมงกุฎเป็นของที่สำคัญที่สุดนะครับผมแล้วก็ดอกไม้ฮะแล้วก็เอาดอกไม้ครับผมมันคือเอาไว้ของอัพอาวุธใช่ไหมแล้วที่เหลือก็เป็นพวกของอัพต่างๆในเมืองมอนสแตทนะครับผมเอาไปฮะจึ๊บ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 แล้วก็ของสุดท้ายครับผมเงินอีกเป็นจำนวน400,000 มอลาใช่ไหม400,000 ปะใช่400,000 มอลานะครับผมเคแล้วตังค์เราก็หมดแล้วนะครับโอเคโหจริงๆมันถือว่าเป็นไลฟ์ที่ค่อนข้างยาวมากเลยนะเนี่ยตอนแรกเนี่ยยูกะจะแค่เล่นเควสบทสับฉากแต่ว่าที่ไหนได้ดันมีวินบลูมมาด้วยที่เราลืมเล่นกันไปนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็คงจะถึงเวลาสมควรแล้วเราไลฟ์กันมาจนถึงจะตี 1แล้วนะครับผมตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงจะตี 1ก็ไลฟ์กันไปเลยประมาณ4 ชั่วโมงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไว้มาเจอกันใหม่นะครับผมมีไลฟ์อีกนะครับในวันไหนนะแป๊บนึงนะครับผมขอดูในหน้าคอมมูนิตี้นะครับทุกคนสามารถไปดูได้นะครับผม
จะมาเจอกันใหม่นะครับผมในวันเสาร์นะครับผมจะมีเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมในเวลา 5 โมงเย็นนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับแต่เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะเพราะว่าผมอาจจะมีติดธุระตอนวันที่ 18 จนถึงวันที่ 20 กว่าเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าตารางไลฟ์มันจะถูกเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับยังไงเนี่ยก็มาเจอกันนะครับผมในไลฟ์ถัดไปสำหรับคืนนี้เนี่ยก็กู๊ดไนท์ทุกคนด้วยนะครับผมสวีทดรีมนะครับไหนครับผมขอช่องแชทช่วยบอกหน่อยเร็วว่ากู๊ดไนท์ใครยังอยู่บ้างใครยังไม่หลับคาไลฟ์จะหามากถ้าทุกคนหลับคาไลฟ์หมดแล้วทุกคนยังอยู่ไหมคุณโคทาโร่นะครับผมยังอยู่บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมเอาไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย